kuna suusailm on Eestis kehv, siis tuleb jõuludeal jalgpalli mängida. Tere tulemast Eesti jalgpalliliidu jalgpallihalli, kus mõne minuti pärast on algamas treening kohtumine Eesti ning Läti U19 noormeeste vahel. Hümn pandi siin jalgpallihallis käima ning meeskonnad sammuvad kunstmurule. Vaatame ära selle avatseremoonia, kuuleme hümnid ning siis juba tänaste algkoosseisude kallale. Nii kaunid hümnid kuulatud, veel sõbralik kätlemine ning kohtumine võib alata. Loen ette tänast algkoosseisud. Külalisvõistkond Läti üleni punases mõistagi alustab täna koosseisus. Väravas number 12 Nils Toms Purinš, väljakul number 2 Richards Petersons, number 3 Daniels Palodis, number 4 Niks Rubežis, number 5 Kristaps Liepa, number 6 Vladislavs Soloveitšiks. Number 7 Ilja Ševčliks, number 8 Nikita Jankovskis, number 9 Marks Kurtiš ning number 10 Roberts Ulčikis ja number 11 Daniels Hvoničiks. Ja võistkonna kapten siis ka väravaht number 12 Nils Toms Purinš. Koduvõistkond Eesti sinimust valges mõistagi alustab täna koosseisus väravas number 1 Karl Romet Nõmm, kaitseliinis number 2 Martin Käos, number 3 Raido Kannel, Number 4 Magnus Villota, number 5 Marko Lipp, poolkaitses ja ründes number 6 Kristoffer Kuusma, number 7 Vadim Mihailov, number 8 võistkonna kapten Kaspar Mutso, number 9 Robert Lepik, number 10 Jarmo Aaviste ning number 11 Hendri Järvelaid. Eesti koondise peatreener Marko Leelov ja Läti koondise peatreener Aleksandrs Pasovs. Tänane kohtumine siis jah, olgu öeldud, et ütleme U19 koondis see on, aga tegelikult on see nii öelda siis uus U19 koondis, kes,
kes sel sügisel, mäletatavasti oli meil ka õhtulehe eetris otse ülekanded Kadriorust, et kes sel sügisel ei osalenud valikturniiril, vaid hakkab seda tegema järgmisel hooajal, aga kuna jah, kuna järgmisel hooajal just need valikmängud ees ootavad just 98-99 sündinud poisse, siis ei olnud mõistlik enam ju detsembris seda nii-öelda vana satsi kokku ajada, vaid mõistlik ikkagi nii-öelda aasta noorematega pihta hakata. Sama seis Lätil, et nendel ka enamik mängijad 98 sündinud ja mõni tublim siis veel ka 99 sündinud, et koguni nii-öelda 16-aastane mees täna. Aga ütleme, viimased ergutused tehtud ja tundub, et Eesti koondis saab palli mängu panna seal Robert Lepik number 9 ja number 10 Jarmo Aavist on valmis seda tegema. Eesti algkoosse siis jah, ütleme, üpriski Tallinnale Vaadia keskne on, et koguni kuus meest siis mängivad FC Vaadia eest peamiselt esiliigast, aga Kaspar Mutsa siis võiskana kapten ka sai juba esimesed minutid ja esimesed väravadki kirja Premium liigas selle lõppenud hooaja teises pooles. Ja mäletatavasti ja Kaspar Mutsa siis ka see mees, kes tegelikult eelmise nädala veetis selles samas hallis, aga seda Magnus Perssoni käel ja täiskasvanute B-koondise juures ja osales ka laupäeval siis selles treening kohtumises, mis B-koondis nii-öelda omavahel tegi. Aga Eesti alustas mänguga ja nüüd teame siit vaikselt kaitseliinist läbi ja number 2 Martin Käos kohtis sinna ette poole seda palli, aga Läti on ka siitkelt vastas ja ega siin ütleme küll punkte täna ei jagata, aga naabrite vahel on Madina alati tuline, alati huvitav ja keegi selles alla vandada ei taha, mõistagi treenerite jaoks ilmselt see võit ei ole täna prioriteet, vaid tahetakse siin katsetada erinevaid mehi, võibolla erinevaid taktikalisi nüantsi samuti, et eks see ütleme tõsisem võibolla turniir tuleb eestlastel siin ütleme jaanuri alguses Peterburis, kus siis ütleme kuulus Valentin Granatkini memoriaal on, mis iga aasta siis jaanuris Peterburis toimub ja sinna Eesti U19 koondis ka sõidab. Aga tundub, et esimene väiksem trauma on juba ja Robert Lepik number 9 on see mees, kes vajab natukene turgutus siin juba esimesel teisel minutil. Saab natukene jääkoti kulmu peale, loodetavasti seal päris veri lahti ei olnud, siis kulmust teatavasti päris kergesti see lahti tuleb ja sealt seda pidama saada, ütleme, seal on vaja juba niiti ja nõela. Aga mäng jätkub, Robert Lepik toimendati väljaku kõrval, aga juba ka küsib siin kaadri väliselt luba mängu sekkuda, aga praegu kohtunik on tema poolest seljaga ja ei näe seda Lepiku soovi. Läti ehitab nüüd keskväljalt, tuleb see pall paremal äärde, Seb Kikits on seal valmis number 7, aga kui saab palli kätte taas, Seb Kikits otsitakse. Edasi käib kõva kombineerimine, tuleb pall kasti ka, otsiti Liepat, aga pall läks piisavalt pikaks ja Karl Romet Nõmm selle rahulikult püüab Viljandi tuleviku värava. Tema siis ka ütleme üks vähestest sellest U19 koondist, kes ka Premium liigas minutit kirja saanud ja ka samuti sarnaselt Kaspar Mutsole siis ikkagi lõppenud Premium liiga hooaja teises pooles just omad mänguminutid teenis ja tõusi tegelikult tuleviku põhiväravahiks. Tulevikul muidugi saatus oli natukene kurb ja uuel hooajal esiliigas nad mängivad, aga eks näis, mis saab Karl Romet Nõmmist, et tegelikult päris korralik väravaht ja eks ole näha, kas jäätakse nii-öelda esiliigasse ripakile või napsab mõni Premium liiga klubide endale või läheb mees sootuks piiri taha, sellepärast, et kuu aja eest ta käis tegelikult ja Norra tippklubis Moldes testimisel, et sealt ütleme rohkem uudiseid küll ei ole, et mees oleks sinna siirdumas, aga kahtlemata näitaja seegi, et Norra tippklubis, kes siis Euroopa liiga alagrupis tegi väga tugeva turniiri ja murdis muidugi ka 16-minutik finaali ja jätkab siis kevadel Euroopa liigat, et seal kuulse legendaarse Norra ründaja, Manchester United ründaja Ole Gunnar Solskjaeri käel Karl Romet Nõmm sai mõned päevad treenida, igime nii täpsemalt siis nädala jagu. Aga nüüd Eesti tuleb paremalt äärelt seal. Seal oli jäävad Immi Hailov aktsioonis, aga ikkagi Läti vasakaitse
surust ära või oli see koguni ja number 11 Danils Fonitsitsk, ütleme ääremänge, kes oli tulnud sinna tagasi töötanud ja korralikult Mihailovit survestas ja võitis Narva Transi mehelt palli ära. Alustab Läti lühike sööduga, aga seal oli ka palli kaotus lähedal. Nikita Sankovskis oli, Jankovskis oli natukene lohakas ja seal oli hea surve peal ka kohe. Oli siia Armo Aaviste. Nüüd Läti tahab nagu rahulikult sellist kontrolli mängu üle võtta ja ei tormata peaes rünnakule, vaid üritatakse ja see keskväli saada enda kontrolli alla. Nüüd tuleb hea kombinatsioon siin äärel, aga Mihailov on samuti tagasi töötanud esimene kord küll pallist mööda, aga teine kord ikkagi natukene saab puhtamaks lüüa sinna keskjoone lähistel. Lepik nüüd töötab samuti tagasi ja nüüd kahe peale Mihailov võtavad palli ära. Arma Aaviste, vale sööt nüüd ei leia. Ei leia siin praegu Kristoffer Kuusmad see sööt ja tuleb muidugi jätkuolukorrast viga otsa Raido Kannel. Meie keskkaitse saab palli mängu panna. No, ütleme üsna sõike, natukene võib-olla riskantne sööd Kaspar Mutsal, aga lõppea kõike ja sellepärast, et ütleme risti üle väljaku ei soovita treenerid tavaliselt sööta ja seal oli ka Läti ründe ja nii-öelda vahel ja valmis. Pall keskväljal nüüd Mutsa saab natukene palli vedada, leiab vasakult äärt Järvelaid, aga Järvelaid ütleme ei saa korralikult omaks ja seal oli Läti mees juba Niks Rubežis vahel. Nüüd Lätil on võimalus tõusta. Ulčikis tuleb pikalt ette, otsib kastis sööduga sõpra ka, aga ei saa Marks Kurtis seda palli. Ütleme piisavalt kiiresti kätte, et saaks löögile, vaid siin suhtelt otsajoone lähistel ja oli sunnitud tagasi mängima. Ja nüüd juba oht möödas ja tehakse seal Järvelaidile viga. Kristaps Liepa, number 5 oli see mees, kes patustas praegu Järvelaidi vastu ja saab Eesti rahulikult trahvi löögi kalustada tagant siin ja särgist tiris kõvasti Läti mees Järvelaidi. Järvelaid siis ütleme ainukene FC Flora pallur sellest koosseisust. Õigemini ja täpsemalt, noh, küll Nõmme Unitedi kasvandik, aga suvel Florasse siirdus ja seal tuubli eest mängis ja kaks väravat ka esiliigas ära lõi poole hooaega. Järvelaid siis üks neist, kes ka sügisel mängis tegelikult juba sellel valikturniiril nii-öelda aasta vanemate poistega, et seal samuti ka meie keskkaitse Magnus Villota, kapten Kaspar Mutso ja paar meest veel oli siin. Ja Raido Kannel oli ka see mees, kes ütleme, ta küll kuulus sinna koosseisu, sai ka Serbia vastu mängu, aga sealt välja vahetati ja rohkem teistes mängudes Armeenia ja Tšehiga enam Kannel mängu ei saanud. Ja samuti Karl Rommet Nõmm, kes oli koosseisus, aga siis ka Andreas Vaikla järel teine väravavaht sellel turniiril, mis oktoobri kuus siis Eestis toimus. Ja nüüd tuleb hea pall siia ette. Kas Marš Kurdis jookseb selle kinni ja tuleb löök ka. Värava eest läbi oli selline löök sööt, aga ei läinud see, ütleme, ei saanud seda ka Ilja Šefšlits kätte ja Karl Rommet Nõmmi värava peale. See ka ei läinud Nõmm küll käega sellise väikse liigutse tegi kindluse mõttes, aga jah, ei läinud see värava peale lõpuks see Kurtiši löök. Käib kõva pusimisel vasuklärli. Armo Aaviste võitleb tubisti palli meil ja saab Järvelaid mööda äärt tõusta. Näidub kohtunik, et mängime edu ka seal väike viga oli, aga Järvelaid tõuseb keskelt, pakub Robert Lepik ennast. Ta usutab veel, tuleb palli Lepiku suunas ka, aga liiga läheb eest läbi. Ja nüüd Mihailov saab jätkolukorras veel palli, toimetab Lepikule kasti. Lepik on seal kolme Läti mehe vastu, kukutatakse ka, aga puhtalt võtavad lätlased palli ära. Nüüd Mihailov töötab jälle hästi tagasi Mutso. Järvelaid vasak jalga löök on olemas, aga tegi veel selle konkse, võitis parema peale ja löögi koht. Oli mööda, see on Aaviste proovib kaugelt, aga ikkagi üks viie meetri jagu mööda see löök läks, aga esimene peale löök peaks olema see Eestil, et ei mäleta küll varasemast miskit, aga tundub, et tuleb ka nurga löök ja see samuti Eesti koondisele esimene ja ega tegelikult ei ole ka ju Lätil neid olnud. Näeme veel kordusest, Järvelaid mängib tagasi Aavistele ja Aaviste pikalt ei mõtle, vaid virutab kohe peale, aga tundub, et see vastu Läti meeste pall ära käis. Ja nüüd Järvelaid annab nurga löögi vasaku kätte posti madalat, seal natukene puurins pudistab ka Läti väravas, aga teisel katsel siiski püüab ja ei saanud Magnus Villota seal jalga ega muud jäset vahele sinna. No kardan, et Järvelaidil natukene ebaõnnestus, et tahtis midagi muud, aga iseenesest ette posti madal pall, selline väike põrge, ega see liiga ohutu ei ole, aga ma arvan, et mees ise plaanis miskit muud ja miskit kõrgemat. Aga see olukord juba möödas ja Läti tuleb nüüd
mööda vasakult äed. Lätile meeldib siin esimestel minutitel päris palju tulla, et vasakult ja keskelt. Ja nüüd viiakse palju paremal just kui minu ütleme, jutu ümber lükkamiseks. Seal on Sevslikis. Ütleme siin kõvasti, jah. Kõvasti saan veel keelt täna väänata enne jõule. Siin ütleme mõne Läti mehe nimi on ikka päris selline huvitav, kui ise keelt ei valda. Ja Läti taas rünnakul hästi kombineerivad siin kasti lähistel Läti mehed, aga ikkagi Eesti mehed saab palli kätte. Martin Käos nüüd mängis Mihailovile. Mihailov natukene pikema palli kohti saavist, et Kristoffer Kuusma ei saa palli omaks ja kaotab selle palli ohtlikult lätlasele Robert Hulriikisele. Läti ründaja, siis tipu ründaja, päris selline pikakasvuline jõuline mees tundub see number 10. Nüüd natukene Eesti rahustab Kannel. Mängib Mihailovile. Mihailov on nüüd huvitavalt seal varem kaitse kohale jäänud ja käos on läinud ette. Ja nüüd jälle Kristoffer Kuusma kaotab keskväljal palli. Ja taas Lätil võimalus ja nüüd ikkagi Ilja Šefslikis lööb selle palliga vastu jalgpalli halli lage. Hästi lätlast leiavad sööduga 11. Vonigic mängib vasakule, siin on Liepa. Liepa paneb vasakuga kasti ka, aga see läheb lootusetult üle väravele otsajoone ja üle jala, et ei õnnestunud praegu Kristaps Liepa. Liepa tsenderus nii, nagu mees oleks ise soovinud ja nagu oleks tal kindlasti ka sõbrad soovinud, kes seal trafikastis juba valmis olid, eriti Marks Kurtis, number 9. Nüüd Karl Romet Nõmmil on natukene, on aega selle palli mängu panemisega ja läheb kõvem jutuvadaga lahti siin palliplatsil. Ja nüüd Nõmm pika palliga vasak Lärli Järvelaidi suunas. Järveled võidab selle peapalli ja üritas edasi lükata Lepikule, aga tundub, et läheb seal pikaks ja väravat puurinst tuleb välja ja puhastab selle. Aga Järveled kiirelt paneb palli auti sinna Lepiku suunas kasti. Lepik seda võitlust ei võida. Nüüd Mutso oli seal selle jõulise hul Tšikise vastas. Mutsa taas Aaviste on korra kaugelt löönud. Tuli nurga löök, päris okei löök. Oli Järveleid nüüd vasakuga kasti, aga läheb kõrge palli üle Lepikuga. Mihailov toob selle tagasi keskel, aga seal on Läti keskaitsed valvel ja saab Läti kastist palli välja. Aga kas ka survelt? Veel ei saa seda öelda, et survelt oleks väljas Soloveitsiks. Veeb Hoinikise. Ja nüüd on hea, ütleme Lätil olukord taas kontrolli all. Aga jah, tänane treening kohtumine, siis ütleme, võtab kokku selle paaripäevase treeninglaagri, mis siin U19 koondisel enne jõule oli, et 21. ehk siis üleeile mehed kogunesid, tegid siin mõned treeningud ja täna siis see treening kohtumine, siis on juba jõulud ja 2. jaanuaril saadakse taas kokku, et sõita siis Venemaale Peterburi Granatkini memoriaalile, kus siis ütleme Eesti koondis loositi siin iluti ka need alagruppid ära, aga Eesti alagrupp seal Soome, Kasastan, Moldova ja Venema. Venema on seal turniiril, et ega midagi lihtsalt ei ole, et päris korralik alagrupp, eriti muidugi Venema ja tegelikult siin ega Kasastan. No Kasastan võib-olla natuke nõrgem, aga Soome ja Moldova ka sõksetel. No korralikud pähklid, aga Venema muidugi juba kõrgem klass. Tegelikult oleme sel hooajal on U19 koondis kaks korda Lätiga kohtunud, tõsi jah, et enamik mehed olid küll teised meie koosseisus, ilmselt ka Läti koosseisus, aga ütleme U19 koondis on U19 koondis ja selle aasta numbri sees kaks kohtumist peetud, ütleme siis peaaegu aasta eest, ehk siis 5. jaanuaril sõprus kohtumises Läti võitis meid koguni 5-0, aga suvisel Balti turniiril läks meil juba märksa paremini ja võitsime lätlasi 3-1, ehk siis selle aasta saldo nii-öelda 1-1. Väravate vahe küll Läti kasuks 6-3, aga loevad võidud jalgpallis, et siin väravate vahe nii-öelda sellises kontekstis ei loe, nagu meil siin praegu on. Nii et kes tänase mängu võidab nii-öelda ka kogu jalgpalli aasta, ütleme siis Eesti-Läti sellises võrdluses. Ja noh, kui jääb viiki, siis võib-olla siis võime anda selle väravate vahega eelise Lätile, kuigi raske südamega see tuleks. Aga ma arvan, et Eesti koondis on siin väga
on kindlasti võimeline see kohtumist täna võitma, et esimesed 13 minutit on näidanud, et ei ole see Läti nii ohtlik midagi ja saame ka ise rünnata, kuigi tõsi on, et Läti on natukene pigem on seda domineerinud seda mängu kergelt ja nüüd ka tuleb, pikalt saab Ševliks tõusta, lükkab äärelaiselt, tuleb veel pall kasti ka, aga Kannel on hästi peaga vahel ja lase Kurtisit löögile peaga. Tuleb kasti joone pealt ilmus purakas, Kristaps Liepa oli see mees, kes pani ikkagi hirmsa purakaselt teele, aga see läks nii korralikult üle, et ega ka Karromet Nõmm ei pidanud isegi mitte silma pilgutama. Aga jällegi ohupoiss oli olemas ja korralik rünnak Lätilt, et näeme siin kõrge lahtine pall. Tuleb veel, Mutso lükkab peaga selle välja, aga ei saa korralikult seda puhteks lükata seal kasti joone peal ei olnud meil kedagi julgestamas ka ja Kristaps Liepa tegelikult oli täiesti vaba ja täiesti üksi, aga õnneks Läti mehe löök ebaõnnestus ja ei saanud ta seda, ütleme, mitte isegi väravraami lähedale, kuigi sellise koha pealt, sellise klassiga, ütleme, ikkagi noor mängija, aga kõik oma riigi koondises, siis oleks pidanud kahtlemata parema sooritusest teele saatma. Kerge viga keskväljal Eesti vastu ja saame trafi löögi, vaatame, kas viib Eesti mingid jõud ette ka või pigem mängitakse vist lühikselt lahti tundub ja täpselt nii Martin Käos mängib selle kiirelt tagasi Raido Kannelile ja Kannel teisele keskkaitsele Magnus Villotale. Villota siis jah, kui nii võib öelda mõnes mõttes kõige kogenum, et mees Pärnu linnameeskonnas mängib ja sel hooajal, ma tahan öelda kogu aeg ütlemisi lõppenud hooajal 2015 Pärnu meeskonnas ikkagi 24. Mängus lausa Premium liigas mängis ja keskaitse kohta, väga noore keskaitse, 17-aastase keskaitse kohta, väga ütleme korralik saldo, et kahtlemata raske seal oli, et tuli meesest kas neljandast või kolmandast või suuse neljandast liigast sinna põhimõtteliselt Premium liigasse mängima, nii et tüüpe oli korralik, aga arenes iga mängu iga kuuga ja ütleme noortekoon siis kindel põhimeest. Oli samuti ja siis sügisesel valikturniiril juba põhikeskaitse, kui tegelikult aasta vanemad tegi ja nüüd näitab ka taset ja võtab hästi Marks Kurtisilt selle palli ära ja ütleme, likvideeris esimese ohu ja saab küll Lätselt küll ja Audi, aga ütleme, kiire rünnak võeti maha ja saame organiseerida oma kaitse jälle. Päris palju mehi on tegelikult Eestis siin kaitsi lähistel, ainult Robert Lepik on jäänud pisut kaugemale üle, jäänud 9 plus Nõmm. On ikka siin päris kas kastis või kasti vahetuse läheduses ja hästi kahe peale võtavad ikkagi palli ära Eesti mehed ja Järvelaid nüüd pikka palli kette Lepikul, aga selle Lepikul on kaks lätlast vastas ja ei saada seda omaks. Kristaps Liepa nüüd teeb Mutsole ja Aavistele põhimõtteliselt korraga ära, aga siis lükkab ikkagi sellise ohutu söödu sinna parem kaitsele Niks Rubežisile. Nüüd tuleb Läti taas, tuleb see vasakul äärele ja Hailov läheb kohe survet tegema. Ulčikis üritab siin petta, aga Martin Käos on valvel ja võtab selle palli ära. Muidugi sööta Aavistel ei olnud nii mugav ja tuleb taas lihtne palli kaotus vastu. Nüüd saab lätlastavad tulla kiirusega Fonicic. Tundub selline lühike ja väle mees tundub esimeste minutite põhjal. Käos nüüd natukene lasi palli jalad läbi, aga õnneks oli see eriti mitte ohtlik olukord ja sai Levadiumees lükatud teisele Levadiumehele Raido Kannelile ja olukord klaari kontrolli all. Kannel tagasi Käos. Ja viib keskele Mutsole. Mutso on tulnud päris madalales ja palli küsima. Järvelaid teeb sellise sprinti, ütleme, spurdi liigutuse, aga jäti siiski poolelisele lõikamise keskele ja taas palli kaotus tegelikult pika palliga. Nüüd Läti otsib Sevšikist ees, aga saavad ikkagi saavad Villota ja Marko Lipp selle palli hakkama ja nüüd Mutso diagonaali kotsib Järvelaidi, aga läks liiga värava peale ja ütleme sealt tuleb Neuer Puurinš välja ka ja lööb selle palli hirmsaoga jalgpallihalli lakke. Ega siin see lagi, jah. Ütleme, ääre pealt tegelikult päris madal on, et ma küll meetrid ei oska öelda, aga ilmselgelt ikkagi need kõrged pallid sinna lakke kinni jäävad just väljaku küljejoone lähistel ja tuleb peale löök ka päris selline ootamatust kohast. Oli vist Robert Lepik see mees, kes selle peale löögi tegi, pandki austajalt tähele. Ei oli vabandust see Jarmo Aaviste mees, meil juba teine peale löök, et jäin seda lage uurima ja samal ajal tuli Jarmo Aavistelt löök vasakuga, aga otse
otse väravahi Purinči sülle. Nüüd saab taas Läti tulla ohtlikult. Aga tuleb Mutsu appi. Sõber Marko Lipile ja väikse, ütleme löögile. Löögil seal ikkagi Šefšlikist ei lastud. Näeme korduses ja siin seda Aaviste peallööki. Järvelaid hästi leiab söödu ka Aaviste. Ja Aaviste taas ei mõtle pikalt, vaid kohe paneb vasakuga peale. No nägi, et seal ega edasi ei olegi kuskile minna. Nüüd Kannel ebaõnnestunult. Puhastab Kristaps Liepakas jõuab pallini. Aga siin on ikkagi Martin Käos on vahel ja tuleb nurga löök Lätile. Aga hea kaitsetöö Käosid, kes läheb nüüd siin suures plaanis ja läheb ette posti julgestama. Daniels Vojničiks on see mees, kes nurga löökisid hakkab andma parema jalaga. Ja tuleb pall kastis ja ette posti suunas, aga Vadim Mihailov peaga klaarib. Küll sinna kasti joonel tuleb ohtlik pealelöök ka, aga nüüd on olemas Kristoffer Kuusma. Pall lahti kastis ja tuleb pealelöök veel ja tuleb penalt ja näitab peakohtunik, et Sten Klaasen peaks olema see peakohtunik ja näitab 11 meetri karistus löögi punkti peale ja on penalti Lätile siin 20. minutil. Magnus Villota küll natukene ütleme debateerib sellel teemal peakohtunikuga. Ja näeme meie kordusest veel, mis siin juhtus täpselt. Ja ikkagi Marko Lipp seal iljaks seisels olukorras ja lätlase maha tõmmas, kes tegelikult tegi juba vasaku jalaga löögi ära, aga maha tõmmas. Ja nüüd penalti, number 9, Marks Kurtis asub seda lööma. Karl Romet Nõmm tema vastu väravas, kas Nõmm jääb peale selles olukorras või Kurtis haavab mänguskoori. Ja Kurtis lööb ja lööb posti! Väga hea uudis nüüd Eesti rahvale, Eesti fännidele. Marks Kurtis 21. minutil penalti ja lööb posti. Nõmm hüppas ka õigesse suunda, aimas nurga ära, aga oli Läti mehe löök ja tahtis liiga täpselt sinna posti kõrval lüüa. Lõpuks muutus löök ebatäpseks, näeme veel kordusest. Marks Kurtis number 9 siis. Ja lööb parem, aga no ei olnud kõige tugevam löök. Läks täpsuse peale sinna enda poolt vaadates siis vasakusse alla nurka lööma. Nõmm ka sinna suunda hüppas, aga Kurtis lõi posti ära ja mängus ei seinselt 0-0, nii et ütleme vedas Eestil ja kindlasti eriti rõõmus on selle üle Marko Lipp mees, kes siis selle penalti väärilise vea tegi, et temal kahtlemata eriti hea meel ja hingelt jälle mõni kivi langes südamelt. No Marks Kurtis see vastu, ütleme nüüd peab jätkama seda mängu halva tujuga. Aga Läti tuleb taas ja ütleme tegelikult siiski Läti on saanud korralikult selle kontrolli, nüüd väga efektne sööd siin Ulšikiselt ja väga hea kombinatsioon ja Läti on taas meie kastis ja seal ohtlikult jälle lipp juba pikali sinna niitma. Nüüd Kurtis hakkab ette võtma, tahab heastada seda penalti eksimust ja tuleb kauglöök Liepalt, aga see Nõmm ei kohuta, vaid Nõmm rahulikult veel hüpab sõige sümboolselt pikali ka ja see Kristaps Liepa löök ei olnud eriti ohtlik Nõmmele. No Liepa tegelikult siin Läti keskpoolkaitse päris aktiivselt otsib neid kaugelt neid lööke, et ega ta väga ka kaks korda ei mõtle sarnaselt Jarmo Aavistele meie mehele siis, et nii kui võimalus on, Läti mees kohe peale uhapea. Ja noh, siiamani muidugi pole eriti suurt ohtu Nõmmile nüüd kujutanud. Ja Läti tuleb taas. Martin Käos on sunnitud lööma selle lihtsalt üle joone selle palli. Peterson nüüd, ütleme nimi, mees, kes sai ka palli lõpuks, et seda nime polegi öelnud pärast valgkoosseisu ette lugemist. Richard Peterson siis Läti vasakkaitsja. Kristoffer Kuusma ja taas selline vale sööt, mis küll õnnega pooleks põrkab Martin Käosile. Käos tagasi Kannelile. Seal Kurtis teeb Kannelile survet ka, aga Kannel rahulikult leiab Kuusma. Mutso on olemas, Mutso pakub nüüd ja viib vasakule järjel Järvelaidile. Aga seal on hästi Läti parem kaitse vahel. Miks Rubežis. Taas Mutso vahetab äärt Martin Käos. Ja tuleb taas käusid valesööt ja Kurtis oli läbipääsemas, aga õnneks Kannel sai viimasel hetkel selle varba vahele ja esimese rünnaku maha, aga nüüd ohtlikult tegutseb Marko Lipp ja kaotab selle palli ja saab Läti tulla pool kiires, aga Nikita Jankovskis õnneks ei saanud seda esimest puudet nii korralikku ja ikkagi see kiirrünnak nii-öelda võeti maha. Mutso nüüd on sunnitud taas ka lihtsalt üle külje joone selle palli lööma.
on jäänud ikkagi Eesti on jäänud pisikese või isegi võib-olla öelda siuke keskmist sorti surve all, et siin ütleme kaitseliinis suudab seda Eesti küll lükata seda palli oma vahel vasakule paremale, aga nii kui nii peaga hakkavad pallid ette, hakkatakse ette poole otsima seda söötu, siis on tihti lugu on see, et see pall lõpetab vastu tumepunases särgis Läti meest, et ei ole korralikult Eesti saanud jah, seda söödumängu just käima ja arvatavasti sellega Marko Leelu, kes siin jah, praegu ka Martin Käosi ees mappi, kes seal kätega vehib, et teda näete seal ekraani vasakus nurgas, siis Marko Leelu kahtlemata rahul selle mängupildiga ei ole. Ainuke asi, mis millega rahul on sellega, et ja Marks Kurtis lõi penalti posti. No, sama Kurtis nüüd palliga number 9. Hoiab palli Lätil Jankovskis lükkab paremale. Seal on Rubežis. Ette poole. Sevšlikis ja tõmmatakse maha ja Marko Lippi jälle teeb vea seal Läti vastu ja tuleb päris hea koha pealt karistuslöök ka. Nüüd Lätile. Ilja Sevšliks oli see mees, number 7, kes seal teravust tegi ja nüüd Marko Lipp saab selle kollas ära, mida ta enne penalti vea eest ei saanud. Vaid nüüd, no ütleme, nüüd on tal jääva juba mitu sellist järjestikust, ütleme pisemat, noh, ehk siis mitte eriti jõhkret, mitte eriti vägivaldset, vaid sellist, no ütleme lohakus viga ja nüüd kohtunik selle ära karistas, no siin tegelikult muidugi jah, väga suurt palli peale mängimise lootust Lipil ei olnud, vaid tagant lihtsalt, ütleme, jala taha pani. Aga Danils Fujniciks on palli taga number 11 ja vaatame, mida see mees suudab, kas paneb otse peale, Või otsib kastist sõpra, sest on päris palju Läti mehen sinna kogunenud ka. Fujniciks. Kohtunik veel natukene, jah. Palub rahuneda seal meestel, seal on kõvem puntretants on lahti läinud. Ja tuleb ja kõrge kaar pall sinna kasti, aga ei leia see Uljikist, Robert Uljikist, number 10 mees, kes oli kahtlemata kõige pikem seal kastis. No tegelikult võibolla Karl Romet nõmmandas pikem, aga kaitsemängijatest oli kõvasti Uljikis pikem. Või õigemini on, mitte oli, sest ta on ju siia maani sama pikk. Aga õnneks peaga löögil ei saanud ja Kaspar Mutso juba selle lahtise palli sai ära klaarida. Ja tundub, et siin oli ka mingisugune määruste rikkumine, sellepärast, et hoopis Romet Nõmm saab panna selle palli rahulikult mängi lühikesega villota. Kannel, no vaatame, kas Eestil õnnestub, nüüd teheks korralik rünnak ka, aga siin juba Kanneli puude läheb pikaks ja on sunnitud mees siin keskaitse hakkama triblama ka. Õnneks läks kõik hästi ja jäi palli Eestile, aga Marks Kurtis oli väga lähedal, et see palli kõik kätte saada. Mutso otsib taas Järvelaidi, ütleme Mutso peab ihtmeda korda otsib, aga natukene on läinud need söödud liiga otse värava peale ja Järvelaid on liiga kauge kaarega vasakult tulema hakkanud ja pole sinna jõudnud, vaid siin on Nils Toms Purinš Läti väravaht on tavaliselt edestanud Järvelaidi, aga ütleme Mutso kahtlemata väljaku nägemine korralik ja mõte hea, aga natuke on jätnud siis see tenderduse pikapalli täpsus soovida, et läinud jah, liiga väravahit sooni, kus Purinšil pole olnud väga suur probleem tulla välja õigel ajal ja ennetada ohtu. Mutso pikemalt palliga natukene tagant susitakse ka, aga kõik määruste pärane läheb palli edasi Kristoffer Kuusma ja nüüd Kuusma vastu teeb küll Uljikis vea. On jah, nagu siin praegu näha võib, ütleme, see number 10, Robert Uljikis on ka kohtunikust pikem, et selline hea target mända võiks olla, aga tundub, et tegelikult mängib ikkagi, noh, nagu number ka ütleb, et see number 10 koha peal, et ründaja all ja päris tegelikult tipus ei ole, et seal tipus on ikkagi Marks Kurtis, et natukene siin mängu alguse poole ekslikult ütlesin ja Uljikis see tipuründesse ise mehitasin. Tegelikult jah, ründe all. Ja vajadusel tuleb ka kaitsese, nüüd liepa pikemalt tuleb palliga vasakule siia Sevšlikis. Järvele nüüd komistab natukene õnnetult, aga saab veel hästi keha vahele ja liepa murul. Ja aga pall on meil ja kõik oli hästi, Järvele tuli väga hästi kaitsese tagasi ning pani keha vahele ja lätlase ja palli vahele siis ning korralikult ja määruste päraselt palli Eestile võitis. Nüüd ütleme jah, suuke kergemat sorti viga paremal äärel ja Läti sai panna palli maast jalaga mängu, kiirelt seda tehti keskele. Keskel Jankovskis viib vasakaitsele Petersonsile.
Peterson taas palliga vahel Mihailov tema vastas seal võitlemas ja Maaviste. Maavistel ei ole kuhugi seda palli panna. Annab paar meetrit tagasi Mutsole sellise ebamugava söödu, aga Mutso on õnneks piisavalt hea klassiga. Et edestas siin Kurtist ja sai tagasi lükata, aga nüüd Raido Kannel ja tahtis teha ka seda, mida Kaspar Mutso on siin mitmel puhul teinud, et anda pika palliga vasakule äärele Järvelaidile, aga Kanneli sööti olnud ka kõige täpsem ja pall taas Läti koondise valduses. Rubeesis ja Järvelaid on vahel, aga pall ikkagi Lätil küll jaut. Niks Rubeesis viskab palli mängu. Ja nüüd lihtsalt üle Marko Liipi pea. Päris kergelt see käis ja Kurtis sai seal rinnaga omaks võtta tagasi Rubeesisele mängida. Rubeesis nüüd mängib ja päris oma keskkaitsjatele selle palli. Hästi Kristoffer Kuusma võtab selle palli ära, aga ei saa enamat me sellest, kui Läti jätkab ristad rünnakud külja audist, et natukene lihtsalt seda tempot maha lätlastelt. Aga jah, tõesti, ega siin nüüd pool tundi on möödas ja meil on küll paar kordi Arvo Maaviste on kaugelt proovinud, aga aus vastus on see, et ega tegelikult palliga ei ole Eesti koondis väga suurt midagi korda saatnud. Kas ta palli hoida me pole väga palju kahjuks suutnud, eriti vastase väljaku poolel, et seal ikkagi päris lihtsalt lähevad need söödud valeks, kui me üldse sinna väljaku poolel jõuame. Noh, positiivsem on see, et ega kaitses midagi liiga kindlat ja midagi liiga lukus ei ole, aga päris läbisöödu hoov see ka pole. Muidugi penalti on Läti juba teeninud ja selle õnneks Mark Kurtis number 9 posti lõi, aga jah, paar korda on pall tegelikult päris ohtlikult olnud pikalt meie kastist. Tuleb pall kasti ka Marko Lipsele nii ulata, kui õnneks Karl Romet Nõmm luges seda olukorda paremini oma vasakkaitsest ja ei lasknud palli Ilja Šefšliki sinne lennata. Seal tegelikult tagapostis oli Ilja Šefšlikist täitsa üksi olemas ja teda seal palliga otsiti ka. Ja taas väike viga keskväljal ja Läti saab nii öelda trahvi löögiga selle palli taas mängu panna ja seda nad ka kiirelt ja lühikeselt tegid. Läti saab taas mööda vasakut äärt, täpselt üle Martin Käosi, tuleb see pall, tuleb pall madal kasti ka, Kurtis lööb mööda, siin ilmselt oli ka Magnus Villota teene see, kes hirmsa röögatse saatel siia ka praegu kunstmurule langes, aga kaitsetöö tubli Villotalt ja Kurtise löögi ikkagi niimoodi ära segas, et siit tuleb vaid nurga löök. Ja number 11 Daniels Foynikits taas seda. Meid sama mees, kes ka palli sinna kasti. No ootleme siit selle kaamera järgi, ütleks, et oleks läinud sinna taha posti ära ka. Ja pall on kaitsega Mihailov. Mihailov lööb kiirelt selle nurga lõigi puhtaks ja kamandab Karl Romet Nõmm oma kaitseliini kastist kähku välja, et ei saaks siia lasta Läti mehed söötu ilma suluseisu kartmata. Järvelaid nüüd otsib kiirelt seal. Aavistajale oleks peaaegu õnnega pooleks põrganud see pall, aga siiski mitte. See Lätk olukorras veel Robert Lepik oli lähedal palli võitmisele ja nüüd Kristoffer Kuusma teeb lätlasele vea ja tundub, et tuleb teine kollane kaart ka Eesti võistkonnale. Või siiski. No Kristaps Liepale seal ja Kuusma sisse lendas ja jah, ikkagi see kollane kaart ära tuli. Kaks meest siis Marko Lipp number 5 ja number 6 Kristoffer Kuusma Eesti poolelt esimesel poolel kollase kaardi juba teeninud. Läti mehed neid kaarte täna veel näinud ei ole. Tuleb Läti taas paremalt, otsite Kurtist pika palliga, seal oli Lipp vahel. Nüüd Lipp taas vette Aavistele, Järvelaid vasaku hirms hooga tuleb sinna Jankovski sinna olukorda, aga tuleb puhtalt edukalt ja lööb palli üle külje joone. Ja jäid kõik mehed terveks ka, aga tõesti hoog oli vägev Jankovski seal tuliselt nagu ütleme ta legendaarne rahvuskaaslane, kes armastab sõita Skeletoniga pea ees jäärennist alla, et hoog oli umbes sama võimas. Ja nüüd Villotal võimalus keski joone pealt see pall panna mängu ja mängib lühikeselt, Mutsole saab kohe söödu tagasi.
villata vasakuga pikemalt siin lepiku peale lepik saab saab küll rinna nii-öelda vastu pallile aga mitte korralikult see on natukene Läti mees lükkas teda selga ka ja pall põrkas lepikust kaugemale ning Läti kontrolli all taas ja nüüd lepik ise susib tagant Kristaps Liepa pikali ka Liepa muidugi natukene vaatab kohtunikule ka nõutu nagu otsa aga siit väljaku kohtunik ei anna mingeid kaarte või muid karistusi või lihtsalt väike trahvilöök ja tuleb Läti taas ütleme 10 minutit jäänud ja esimese poole lõpuni nüüd läheb sööd jääb ikkaks ebatäpseks saab Martin Käuspanna küll jaudist selle palli mängu aga 10 minutit jäänud ja tablool ütleme õnneks 0-0 kuna jah penalti tõesti Lätil kasutada oli siin 21. Minutil Marks Kurtis selle posti lõi, kui keegi on meie ülekandega hiljem liitunud, siis jah, väike meenutusrubriik, et ei väsi seda kordamast, ütlen kindlasti seda veel ka poole lõpus, kui tehes väikest poole kokkuvõtet, aga tõesti Eesti poolelt siis Jarmo Aavistel kaks sellist kauglööke on olemas olnud, aga mitte kumbki neist mitte liiga ohtlik ja nüüd vägevalt tuleb siin pika kasvuline Ultsiikis ja lõpuks ikkime neljas mees selle ära lööb ja nüüd on olemas Daniil Svonikis lööb lihtsalt käed laiali ja saab sealt ütleme kohe esimese kalli ka Kristaps Liepa käest aga väga täpne löök Svonikiselt mees, kes lõikagi parema jalaga praegu sealt no ütleme 17-18 meetri pealt väga täpselt tagumise posti kõrvale ja veel posti põrkes sisse ka, aga noh, näeme kõigepealt siin kõrjus number 10, Ultsiikis purjetas ja väga hästi Fonikis tegi väikse konksu Martin Käos, ütleme oli, jäi niimoodi sammukese maha sellest olukorrast ja äärmiselt täpne löök parema jalaga sinna posti põrkes sisse, Karl Romet Nõmm oli ütleme selles mõttes ikkagi täiesti võimetu, et ja võib alati võib norida, et kui ta oleks seisnud samm või kaks vasakul, siis oleks ehk ulatunud, aga kahtlemata Nõmmi hingele läheb umbes täpselt 0% sellest väravast, et ütleme väga meisterlik sooritus ja võibolla natukene Martin Käos oleks saanud midagi paremini teha, aga pigem läheb ikkagi Fonikise meisterlikuse alla see värav ja tõesti väga täpne löök ja 35. Minutil siis Läti oma tahtmise sai, mida nad on tegelikult siin pikalt taga ajanud ja päris lähedal ju tegelikult väraval enne kui olnud. Aga nüüd üle pika ajas jukku huvitav asja, et Läti ründe, võtame Eesti ründe kolmandikul siis küll jaut meile Käos, Lepik mängivad seal kokku. Seal on tegelikult päris kitsaks läinud uuesti Käos ja ei saanud seda palliselt soonist välja. Seal oli tõesti, oli põhimõtteliselt 3 Eesti meest ja 4 Läti meest väga väikese ala peale kokku tulnud ja seal tõesti ruumi seda palli liigutada ei olnud. Läitlased taas ohtlikult meie kastis. Rubeesis võitleb seal kõvasti Marko Lipiga, aga Lip jääb peale ja küll jaut jääb Lätile. Taas Ultsiikis mees, kes siin vahetult enne seda väravat tegi väga kõva purje soolo tegelikult siin 3-4 Eesti mehe vahelt. Svonikis värav autor. Mees on terav, aga õnneks Martin Käos on praegu vahel ja tuleb taas nurga löök, mille Svonikis kahtlemalt isega annab nagu eelnevad 2-3, mis siin täpselt Lätil olnud on. Niils Svonikis siis number 11 Läti ainsa, ütleme esimese seni ainsa värav autor. Svonikis, et tuleb kõrge pall sinna kasti, saab sealt löögile ka Ultsiikis oma pika peaga, aga joone pealt Martin Käos toob selle palli ära ja ütleme, see on see põhjus, mille pärast ees ütleme, värava poissit mehitatakse trafi või tavama seda nurga löökid ajal, et täpselt selliseks olukordadeks, kui väravast kontrollib teist tsooni on seal rohkem võibolla värava keskel ja miks mitte ka viie kasti joone peal, siis ikkagi ütleme, värava nurgad on nii-öelda topelt kaitsel ja Ultsiikis ja ütleme, sai lõpuks oma kasvu mängu panna ja ennast löögile mängis siin nurga löögis, aga tõesti õnneks näeme nüüd korduses seda Svonikise pall ja Ultsiikis ja edestab seal oma kaitset ja
Ja siis jah, juba väravjoonelt Martin Käos või isegi tegelikult kord, sest kord tundus, et, et nagu käis latis, aga, aga ütleme, vahetus olukorras tundus jällegi, et Martin Käos selle palli ära võttis. No, ütleme, vahet ei ole palja väravas olnud, aga Tšikis sai löögi kirja. Uusman nüüd otsib Mihailovit, Mihailov saab peaga lükata lepiku suunas, aga seal on, seal on Liepa vahel. Liepa nüüd otsib pika palliga siia Ultsikist, aga Ultsikis ei olnud, ei olnud selle mõttega päri, ei, ei teinud üldse seda spurti sinna. Siin ette Villata sai rahulikult selle palli Eesti kontrolli alla võtta nüüd. Kannel lükkab tagasi Mutsole. No ütleme siin jah, ei ole seda tegelikult seda teravust. Eestil, et lükatakse siin paremal vasakule oma poole peal, aga nii kui on pall vaja ette panna, siis siit ütleme reeglina ikkagi reeglina vale sööt kahjuks tuleb ja nüüd Magnus Villata pani ennast ise raskesse olukorda ja lõpuks ei olnud muud teha, kui üle küljejoone see pall lihtsalt lükata ja saab Läti tulla taas Ultsikis lükkab keskaitset selle Daniels Paloodis Petersons tagasi Paloodisele Liepa mängib Ultsikise kästi kokku No seda ütleme, 1-2 nii-öelda seda seinasöödu värki on teinud lätlased päris palju, päris edukalt ja Vojnikis väravaotter tahab veel lüüa, aga see löök ikkagi läheb. No ütleme, ebaõnnestub ikkagi korralikult ja ei pakkunud Karl Romet Nõmmile mingit pinget. Ja saab Nõmm selle valise mängu panna nüüd Järvelaid, mutta sa võib palli vasakul ärle Järvelaidile. Järvelaid ette kohe Aaviste peale, no Aaviste ütleme kahtlemata siit tahaks löögiga lõpetada selle rünnaku, aga läks liiga terav nurga alla, otsis sööduga Robert Lepikut, kes oli seal kastis, aga oli kahjuks täitsa üksi seal mitme Läti mehe vastust, ega lihtne ei olnud Aavistel leida sõber Lepikut, sellepärast, et jah, seal oli kolm-neli punasärki vahel. Kannelilt nüüd pikem diagonaal ka sinna Aaviste Lepiku vahele täpselt ja ei saanud, ütleme, ei läinud M-kumb selle palli peale lõpuks siiski lihtsalt Nils Toms Puurinš selle palli võtab lausa jalaga maha ja rahulikult natukene venitab neid sekundid, no. Nüüd võiks öelda, ütleme, klišeelikult, et on kätte jõudnud see aeg, kus mõlemad meeskonnad ootavad natukene seda poole vilet, et saada uusi mõtteid ja teha väike hingetõmbe paus, et kahtlemata Eestil on seda rohkem vaja, kelle mäng esimesel poolel, no kahtlemata soovitud moel ei ole töötanud seda, selleks ei pea olema ise, ütleme, paberitega jalgpallitreener, et seda väidet nii-öelda öelda, et siin tõesti palli pole suutnud meie meeskond korralikult ja pikalt hoida ja vasturünnakud on jäänud ka selliseks, noh, ütleme need, nii vähe kui need on olnud, siis mitte eriti teravad, aga äkki tuleb siit nüüd midagi, Järvelaid mängib ennast trafikasti ka, aga seal oli juba Niks Rubeesis hästi vahel ja tuleb nurga löök, nüüd ütleme, vasakult poolt peaks tulema esimest korda meil, et paremalt poolt oli ka Järvelaid, kas on ühe või kaks korda saanud proovida ja nüüd Henri Järvelaidil võimalus teiselt poolt siis anda vasakuga, seda puhku siis välja poole keriv nii-öelda, väravast eemale keriv. Taas peab peakohtunik seal kastis natukene mehi korrale kutsuma. Villote ja Liepa on need mehed, kes saavad siin väiksed õpetussõnad kaasa. No Liepa näitab, et tema ei tea midagi asjast. Ja Villote lihtsalt ei viitsi kuulata seda olukorda, vaid läheb seda juttu ja läheb tagasi. Läheb ikka müramine lahti seal ja Järvelaidil tuleb pall. Tuleb sinna ja pall ja on olemas see pall väravas ja Magnus Villata mees, kes sai just kohtunikult õpetussõnad kaasa, ei tea, kas vaevalt selle värava löömise kohta, aga leiab ikkagi Järvelaidi pall, Magnus Villata pea ja Villata lükkab taha nurka ära seal ja on seis 1-1, super töö, ütleme siin poole lõpus veel, et just natukene heidutasin meie vastu rünnakuid, aga jah, see jutte kennus standardite kohta ja standard olukorrad, ütleme väga korralikult, vaatame veel kordus seda ilusat hetke. Järvelaid annab palli, no lendab seal üle mitme pea ja Villata tegelikult teeb sellise ettepoole hüppe, nii-öelda pallile vastu hüppe väikse ja venitab ennast kaitsemängest lahti. Ja oli tegelikult ka üpris üksi sai ka seal lüüa ja rahulikult taha nurk ära, et ütleme hea töö ja tablool 1-1 Magnus Villata siis 43. minutil viigistab selle mänguseisu. No nüüd kahtlemata oleks vaja seda poole vilet veelgi enam, et siin natukene hinge tõmmata ja ütleme mõtteid Marko Leelovilt kogude eestlastel, kuna jah, siin nüüd kaitse on viimasel ajal, no tundub, et on olnud sellised väiksed võib-olla paanika momente, nüüd siin Villata saab natukene aiget, Kaul Tšikis sõidab selle sisse ja
Villata natukene peab hoidma vasakut hüppeliigest kinni, aga ütleme, mees on tuntud tugeva võitleja hingega ja ütleme, kuni jalg kannab, siis see mees platsil on, et seda teda tuleb ainult vähe võimuga ära viia, et on näidanud seda nii siin sügisesel valikturniiril kui ka premium liigas, et kompromissita võitleja Villata on. Mutsonil leiab vasakut, ja ütleme, ruttasin natuke asjast ette, ei leidnud Järvelaidi, vaid otsis Järvelaidi, aga natukene ebatäpne oli ja Järvelaid mees, kes siis andis värava söödu sellel Magnus Villata väravale, siis ei saanud seda puhkuse nahkera kätte. Nüüd Kuusma üritas ette võtta ja teenib ikkagi trahvilöögi välja, õigemini Jarmo Aaviste on see, kes selle teenib, aga jah, siin ütleme Kuusma võttis ja pall põrkes sinna Aaviste jalale ja Aaviste Ultsiikis võttis teise number 10 ja Jarmo Aaviste maha ja tundub, et Jarmo Aaviste on jäänud sinna lebama ja kutsutakse ka arst väljakule natukene tarvis tohterdada FC Santose meest, kes siis mängis see hooaeg Tartu FC Santosega esiliigas ja seal 4 väravat ära lõi Tartu meeskonna kasuks. Näeme veel kordusest seda Läti rünnakud, kus Villata tegi head kaitsetööd ja Kurtiši löögil jala vahele sai. No siin Ultsiikise see purje, mis lõppes õnneks sellega, et ikkagi Marko Lipp lõpuks sinna jala vahele sai, aga õntame pall põrkes ja lõppkokku, et valukord lahenes õnnetult, et pall põrkes Foiniikise jalale ja mees pani ikkagi väga täpse löögiga. No siin näeme seda veel Ultsiikise pealööki, mida rohkem seda vaadata, seda enam hakkab mulle tunduma, et jah. See palli kõik käis Lätis ära, mitte Martin Käos ei olnud see mees, aga nüüd Käos paneb pea pikapalli kasti, seal on veel joone peal pall lahti, Villot oli noolimas teist korda, aga Läti keskaitse viimasel hetkel selle palli ära klaarib ja tuleb küll ja out Henri Järvelait, paneb palli, no ei pane kiirelt mängu, aga paneb mängu siiski Kuusma. Marko Lipp paneb pikapalli kasti, seal on Lepike, seal on Vadim Mihailov, aga seal on kõige kõrgemal mees, muidugi Nils Toms Purins, kes saab seda palli kätega mängida ja käed ulatuvad kõrgemale kui pea reeglina, mitte alati. Ja esimene poolek lõppenud, üks lisaminut sellel oli, mängu seis 1-1, 34-35 minutil siis Daniils Hvojnikis viis Läti koondise päris kauni sellise 18 meetri löögiga 1-0 juhtima, aga siis poole lõpus Magnus Villata, Eesti koondise keskaitse, nurge lõigist peaga selle mänguseisu viigistas ja saame minna vaheajal 1-1 viigiseisult. Teeme väikse pausi ja oleme tagasi juba siis, kui meeskonnad sammuvad taas siia kunst murule. Kaupo sööma! Eesti jalgpalli paneb elama Ale Kokk. Triobet on Eesti jalgpalliliidu suurtoetaja.
Tere tulemast tagasi Eesti Jalgpalliliidu jalgpallihalli, kus kohe-kohe iga hetka jätkub siis Eesti ning Läti U19 noormeeste treening kohtumine. Läti koos koondis on siis valmis palli mängu panema, number 9 Marks Kurtis ja keegi on seal temaga veel, keda hetkel silme ei taba. Aga ühesõnaga poolel nagu treening kohtumisele kohane, siis tehti päris palju vahetusi. Eriti tegelikult tegi seda Eesti koondis, kes vahetas välja kõik 11 meest, sellist jalgpallimatsi mina enne, ma arvan, näinud ei olegi, aga noh, ütleme selline nii-öelda mitteametlik maavõistlus see on ja selles mõttes siin on vastavalt kokkulepetele siis kõik lubatud ja sestab sa Eesti teha ka 11 vahetust. Aga kõigepealt Läti koondis, ütleme Lätil ma näen, et on siin vahetusi pisut vähem ja katsume selle koosseisus siis ka paika saada. Läti alustab siis koosseisus väravas number 12 Nils Toms Purinč kaitseliinis siis number 4 Niks Rubežis, number 3 Daniel Spalodis, number 6 Vladislav Solovečkis ja vasak kaitses siis uus mees number 14 Maxim Petuhovs. Siis veel keskväljal jätkavad number 5 Kristaps Liepa, number 8 Nikita Jankovskis, veel on olemas number 9 ründaja Marks Kurtis mees, kes siis lõi penalti posti esimesel poolel ja väisi seda kordamast. Samuti on endiselt väljakul number 10 Robert Ulčikis ning vasakul äärel tundub, et on üks uus mees, aga mees on hetkel üks kahtlase asendis küljega minu pool, et ma ei näegi tema numbrit, selle ma selgitan kiirelt välja, aga Eesti siis ütleme, alustab teist poolaega täiesti uue koondisega ja koosseis järgmine väravas number 12 Karl-Andre Valner veel siis platsil. Veel on platsil number 14 Mirko Mardiste, number 15 Romet Ridamäe, number 13 Renno Soosaar. Tuleb kogu esimene peale üks sinna Valneri väraval, aga see läheb mööda ja õnneks seda puhku seekord niivisi. Veel on siis number 25 Edvin Johannes Piirsalu, number 19 Erik Sorga, number 16 Kristoffer Kartau, number 20 Randy Padar ja number 17 Markus Lokk on veel paremal äärel. Ütlen ausalt, et võibolla jäisin keegi nimetamata, sellepärast, et siin ametliku protokolli mul ei ole ja näha, kes keda vahetas ei ole, vaid ma pean siia silmaga nii-öelda pusle kokku panema lihtsalt väljakule vaadates, aga eks siis aega mööda lihtsalt vaatame. Tuleb Eesti paremalt äärel, Randy Padar on see mees number 20 palliga, kes seal võtab ette praegu Läti kaitsed ja tuleb siis Padarile sisse ka ja tuleb trahvi löök kohe. Padar siin karjatuses vaatel alustuseks langeb. See kunstmurl number 14 Petu Hovs varskelt ka vahetses sekundil siis vasakaitse Lätil oli see mees, kes vea kohe Randy Padari vastu tegi. Et jah, sellise huvitava koosseisuga nüüd Eesti tuli, et kõik mehed on uued ja kapteni paela on endale saanud siis number 18 Martin Niilop, Nõmme Unitedi mees. Tuleb Markus Lokilt siis see trahvi löök. Läti on pannud ka kahese müüri sinna vastu ja päris suurte jõududega on Eesti siin Läti trahvi alas, et uus sinisärk on olemas ja trahvikaisi taga luurab veel ka Kita Uumov, number 23. Ja tuleb Lokilt sinna palli ette posti, aga seal on Marks Kurtis vahel ja lööb selle palli lakke ja see tähendab siis külja auti, kuigi ta küll üle otsa joone laest põrkas, aga jah, siiski näitab kohtunik, et külja auti juhusis on säärannes ja kokku leppes jalgpalli alis, et muidu oleks võibolla liiga palju neid vaba lööki keset väljakult suvalisest kohast, et alustame külja pealt. Noh, tundub mõistlik, miks mitte. Mõisa peale ju see mäng ei käi, et pigem tahavad mõlemad treenerid oma poisse nii-öelda testida, katsetada, vaadata, sest jah, mõlemal siin jaanuari alguses seisab ees sõit Peterburi Valentin Granatkini memoriaalile, kus siis jah, 14 koondist osaleb ja seal ütleme siuke jah, iga aasta algus traditsiooniline päris
päris tugev turniir tegelikult, et hõlmab sellist, ütleme, endist idablokki, kui nii võib öelda, et säärased riigid seal osalevad tavaliselt. Kasastanid, Moldovad, Aserbaidžaanid, Armeeniad, Venemad, Läti, Leedu, Eesti ja säärased sassid, et sinna Saksamaad, Portugali või Itaaliat ei maksa ootata, et pigem jah, sellised idapoolsemad riigid. Aga Eesti uus tippuründe, siis võib öelda, number 19 Erik Sorga on see mees, kes siia kõige kõrgemal on jäänud ka ilusat, et tema vahvate oranjide neon putsadega siin ringis ilkab ja üritab siis Läti kaitsetele seda peavalu ja survet avaldada. Pikk diagonaal siia Rubeesise juurde. Seal oli Edvin Johannes Piirsalu teema vastas. Nüüd Uumov lükkab tagasi Valnerile. Karl-Andre Valner siis jalgpalliklubi Tallinna Kalevi väravavaht, kes siis sel loel esiliigas madistas ja ülemineku mängudele ka tegelikult pääses, aga seal Tartu Tammeka käest kahe mängu kokkuvõttes kaotuse sai ning jätkab ka tuleval hooajal esiliigas ja Tammeka jätkab siis Premium liigas. Ütleme nüüd see pikem pall siia ette ebaõnnestus Kevin Märtmal täielikult ja saab Rubeesis selle palli rahulikult mängida siin Jankovskisele elab seljas natukene Martin Niilop ja saab Lätisid väikse trahvilöögi. Jankovskis mängib selle kiiret lahtis ja mängib see keskkaitsele Paloodisele selle palli. Nüüd vasakul uus mees Petu Hovs, aga ei lähe siis sööt läbi eestlase. Solovejtskits lükkab äärele Petu Hovs, Liepa kombineerib seal Kurtisega, jääb pall Lätile ja tõmmatakse Liepa maha, ütleme seda meest on tegelikult päris palju kukutati ka esimesel poolel ja tundub, et tuli siit jah, kollane kaart, kolmas Eestil tundub, et Kristoffer Kartau number 16 on mees, kes saab selle kaardi enda nimele ja ütleme esimest poolest tegelikult ka väike vabandus ja väike võlg, et tänase mängu peakohtunik siiski Siim Rinken, mitte Sten Klaasen, nagu siin korra ekslikult ütlesin, aga jah, põhjus lihtne, et protokollis seda kirjas ei ole ja natukene ütleme mälu eksis ja mälu võtas alt õige ja ütleme Siim Rinken, siis tänane kohtunik ja abikohtunikud Riivo Stolts ja Egert Pajustik, et kui kellelegi tundub imelik, et miks Eesti kohtunikud Eesti mängu vilistavad, siis jah, ütleme, see on selline tõesti mitte ametlik treening kohtumine ja see kuskil nii-öelda statistikas ilmselt ei kajastu. Et selline UEFA mäng see ei ole. Aga nurga löök Lätile, number 11 värava autor Vojnikis, jah, on see mees, kes selle palli mängu paneb ja tundub, et tema on ka see mees, jah, kes jätkab mängu, leiab selle Marks Kurtisi peaselt ülesse Vojnikis, aga Kurtisi löök, ütleme, ei suutnud teha Magnus Villotat järele, kes analoogst olukorrast siin esimese poole lõpus selle värava lõi. Sai sarnase koha pealt Kurtis peaga löögile, tuli nurga löök ka veel samalt poolt, aga Kurtisi löök oli ebatäpsem ja ei kukkunud sinna tahaposti juurde ära, vaid siiski napilt mööda. Seal muidugi meil oli seal valvel ka Edvin Johannes Piirsalu, kes oleks seal posti kõrvalt seal ilmselt oma jala kõrval lükkanud, aga sõike ikkagi ärev olukord siiski oli. Tehakse viga nüüd seal Romet Ridame vastu. Jankovskis oli see mees, kes patustas. Kõva pusimine seal. Kartau jälle. Eskel on kaart all. Tõmab Ulčikise maha. Väga lihtsa vale söödud, et praegu Vladislav Solovejtšikis Läti keskkaitse, kes lihtsalt
konkreetselt kingib selle palli praegu eestlastele ära ja tuleb kiiraud Markus Loki üle. Ja Loki ütleme üritas leida eest veel Erik Sorgat, aga ei tulnud see nii hästi välja. Nüüd lihtsalt puhastab Mirko Mardiste selle palli ette ja Läti poolele saab Läti taas alt hakata tulema. Erik Sorga saab palli omaks, saab. Tahtis lükata ka veel siia Rändi Padarile, aga natuke ebatäpnes oli ja nüüd piirsalu võitluses siin. Ja jäävad Läti mehed peale Jankovskis. Ja ei ole kuhugi palli panna, paneb tagasi Soloveitšiksile, mees, kes just äsja. Ja. Eks siis sööduga siin rängalt. Või noh, mis rängalt, aga ütleme lihtsa söödu. Ilm mingit survetal ei olnud, oli lihtsalt palli auti. Piirsalu nüüd võimalus palli ette tuua Sorga suunas, aga ja piirsalu sööd oli piisavalt ebatäpne ja Erik Sorgal siin mingit varianti selle jõuda ei olnud. Otsitakse Audiga Kurtisit, aga seal on hästi Romet Ridamäe tal seljas ja põrkab pall Kurtisilt ära teistele Eesti meestele ja saab tulla Eesti nüüd taas sinna ründe poole ka. Nüüd Mardiste natukene vaatab ette sööduga. Rändi Padar. Aga tagasi vasakkaitsesse, kus on Kartau. Mardiste mängib väravaht Valnerile. Soosaar. Ja üritas siia ära peale mängida number 7 Markus Lokile, aga see oli natukene optimistlik ja lohakas ja nõrk sööt ja sellele järgnes kohe kõva pusimine ja oli pallikaotus päris lähedal. Nüüd tuleb Valner pika palliga, otsib siia Niilopi suunas, aga siiski Läti kaitsjad olid seekord vahel. Niks Rubežis, et Vultšikis tahtis muidugi kenastama kokku mängida, nii nagu lätlased on siin mitmel korral teinud, et rahulikult ütleme selle seinasööduga on siin eestlasi päris korduvalt mängiti esimesel poolel üle. Vaatame, kuidas läheb teisel poolel, kui on uued mehed, kes esimesel poolel said seda Läti mängu jälgida ja kindlasti seda õppida ja omad järjelised teha. Ja nüüd on näha, et ütleme, Läti valmistab ette korraliku vahetuste laviini. Nüüd tuleb korralik armee väljakule. Siin kas neli-viis vahetust, ütleme seda enam siin ütleme tavasilmaga kinni ei püüa, eks siis hakkame järgi mööda lihtsalt vaatama, kellel on suurem number kui 11 ja need mehed siis algkoosseisu ei kuulunud. Nagu vahe on seal näha, et uus mees number 13 on Roland Vaganslix, on tulnud siia paremal äärel igalul selle ma näen kohe ära. Aga jah, ütleme, tuleb selline huvitav teine poole, et kahtlemata nende nimedega jännatasin. Piirsalu. Hästi jääb Piirsalu palli peremeheks, mida teeb nüüd? Piirsalu ja viib tagasi Mardistele. Mardistelt väga lohakas sööt nüüd siia Kartaulu suunas. Vabandust Romet Ridamäe suunas, aga õnneks Ridamäe nii palju suudab takistada, et Läti ei saa päris kontrast seisja tulla, aga jah, Mirko Mardiselt nüüd lohakas tegutsemine ja kingime lihtsalt selle palli Lätil ära ja nüüd ütleme Niks Rubežis number 4 parem kaitse, tundub, et on saanud endale selle kapteni paela ja alustab siis, ütleme, jätkab seda mängu kaptenina, sellepärast, et Läti koondis vahetas ka väravavahti ja enam siis ütleme Nils Toms Puurinši asemel tuli Denis Berkons ja varavasse ja vaatame, kuidas sellel meil läheb, ütleme Puurinšil tegelikult sisuliselt null tööpäev, et väga midagi tegema ei pidanud, ühe värava küll võttis välja, noh seal ütleme raske võib-olla midagi värava ei tea nurga löögi olukorras, kui peaga lastakse vastane lihtsalt löögile, aga paari Armo Aaviste kauglööki pidi ka püüdma ja mõned korrad nii-öelda õige aegselt väravast välja tulema lihtsalt kas jalaga sekkuma või nüüd palli puhtaks lööma siis, aga ütleme millist mingit ütleme oma tõrje oskus ei pidanud küll millist on Puurinš näitama, et vaatame ja loodetavasti Denis Berkonsil tuleb vähe järsem tööpäev. Erik Sorga nüüd saab tulla siin üksi kiiresse, aga ütleme Kristaps Liepa ootab talt selle palli ära ja lõpuks tõmmatakse Daniel Spalodise poolt maha ka veel Erik Sorga või tundub, et jäi või vastupidi tundub, et ikkagi jah
ja minu viga siin ikkagi Sorga tõmmas paloodise maha ja Läti jätkab selle mänguga. Paloodis. Pikpall ette sinna värskelt sekkunud ründaja Aivars Emsise suunas, aga ei leia see pall Emsist. Oi, nüüd ohtlikult jääb sinna Renno Soosar seda palli vedama ja kaotabki selle palli ja lätlased saavad tulla taas. Päris ohtlikus kohas palli kaotus. Rubeži selle tuuakse ikkagi pall lõpuks tagasi, ütleme esimese teravuse Läti võttis maha, aga väga lohakalt ja Soosar ei seal, ei konkreetselt ütlenud munema, nagu öeldakse rappa keeles, et lihtsalt selle palliga vaatama, mis toimus, ei pandud üldse tähele, et Läti ründadel selja tagant tuli ja selle palli päris kergelt noppis endale Erik Sorga. Kiita Uumo mängib tagasi keskkaitsetele selle palli ja tõmmatakse Martin Niilop maha keskvälja lähistel. Ja vasakule äärele siin on Piirsalu, Edvin Johannes Piirsalu. Tema väga hästi teeb praegu ära, Läti mehele lükkab sinna väravalla ka. Seal oli Erik Sorga, et otsis ta, aga natukene sööt läks ebatäpseks, aga väga hästi Edvin Johannes Piirsalu siin vasakul äärel on mees ikkagi päris teravalt tegutsenud ja tundub, et on jah, kõigi hea poisse, Tartu FC Santose poisse, tundub, et tehnikat on ja selline väike ja väle, et ilmselt nüüd Eestisid vasakult äärelt hakkab ehitama teisel poolel, vähemalt esimese 15 minuti põhjal võib seda järeldada. Ja nüüd paremale pall, seal on Markus Lokk. Teeme natukene kõksid päris efektselt ja vaatame, kas Lokk suudab siit veel senderise välja võlda. Seal on kaks Läti meest atakteerivad teda kõvasti. Lokk hästi veel võitleb, aga nüüd oleks vaja kuskile palli anda. Jääb pikaks ja abi oleks vaja. Ja tuleb sellest olukorrast veel välja ka, aga ikkagi ei saanud Rändi Padar seda palli endale, vaid Läti keskkaitsed selle virutasid üle otsajoone enne ära ning järgmine nurga löök Eestile, mida ilmselt ei lähe. Siiski ei lähe seda Markus Lokk anma, sellepärast, et tema tuleb hoopis see keskel ja lähebki number 20 Rändi Padar ise seda nurgalööki andma, et enne Lokk andis analoogsest kohast trahvilöögi. Sellest pärast mõtsin, et temaga selle annab, aga tulebki Lokki peale see sööt, aga Kristaps Liepale põrkab see pall ja saab kastist välja, aga näha oli, ütleme, et Padar otsis kohe eest postist Lokki ja Lokk oli sinna, ütleme, lõikas ka sinna, oli valmis seda jala käsama seda palli, aga lätlased olid vahel ning selle trahvi või selle nurga löögi ära klaarisid. Nüüd suures plaanis siin number 13, Roland Wagensliks, mees, kes ka sekkus siis teisel poolel. Et jah, ütleme selle mängu selles mõttes valem on väga lihtne, et kui näete mängijat platsil, kelle number ei ole ühest 11, siis tema täna algkoosseisus ei alustanud, vaid ütleme mingil hetkel vahetusest sekkus. Et siin on jah, kuna neid vahetusi on lihtsalt liiga palju, siis nendel ja mul sellist elektroonilist protokolli ei ole võtta, siis on väga raske täna siin nendel asjadel nii-öelda järge pidada. Et kes millal ja kelle vastu tuli, kuna siin jah, ütleme, lätlased tegid kas viie või nelja kaupa sinne vahetuse just üks hetk, et nii ta on. Aga ilmselt see pole ka väga tähtis on, kes mängivad ja kes väravaid löövad ja ütleme, kes nii-öelda palli puutuvad. Niks Rubežis taas viib sinna keskaitsele Soloveitšiksile. Petu Hovs tagasi Soloveitšiksile. Üks vähesid mehi, kes on jäänud veel algkoosseisust ja mängu Paloodis. No kaitseliini tundub, et lätlased väga ei taha vahetada. Et kaitseliinis ütleme kolm nii-öelda algkoosseisu meest ja kõigest vasakkaitse on siis vahetunud. See vastu jah, kui Eesti tuli teisele poolele vastu totaalselt uue koosseisuga kõik 11 meest vahetati välja ja saavad uued
uued mehed oma võimaluse ja siin võin öelda, et ka paar Eesti meest jäävad veel sooja. Vaatame, Edvin Johannes Piirsalu taas ette võtmas seal lätlasi ja nüüd otsis sööduga Markus Lokki, aga see sööd kohale ei jõudnud praegu ja oli Soloveitsiks oli hästi vahel ja tuleb järjekordne nurga löök, et tegelikult siin teise poole ja esimeses pooles oleme päris palju sealt paremalt, enda vaadates siis paremalt äärelt teeninud kas nurga lööke või siis ka päris poole alguses trafilöögi ja nüüd Markus Lokki ikkagi ise proovib ise seda anda, et andis eelmise siin Rändi Padaraga sellest midagi välja ei tulnud ja nüüd Lokk proovib ise. Tuleb kõrge pall kasti ja siin olid meie keskkaitsed kõik olemas ka, aga pall lendas üle kasti kõrgelt kõigile ja nüüd Edvin Johannes Piirsalu ei saa lätlast kohe maha võtta. Aga hästi sekkus sinna Eerik Sorga, ründaja töötas tagasi ja Läti mees ei saanud enam palli enda kontrolli alla, tegi pitka puute ja saame Kvili Audis taas tulla. Rändi Padar viib paremale Markus Lokk. Ütleme Läti vasakaitse jõudis vahele sinna ja mängis puhtalt selle olukorra lõpuni, aga ikkagi Kvili Aud jääb meile ning saame taas proovida. Nikita Uumov on tulnud siia parem kaitsest päris seda Audi viskama, Martin Niilop. Ja Niilop teeb, ütleme, väga lihtsa pettega Läti mehel ära nüüd. Tegelikult hea mõte oli tal siin Eerik Sorgal anda selline püst sööta, aga Sorga stardipositsioon oli liiga kaugel sellest pallist ja ütleme, ei olnud selles mõttes väga lootus sinna jõuda, aga kahtlemata Niilopilt hea mõte oli. Et selline uvitav püst sööt sinna kasti ja Sorga täiesti teisest soonist oleks sinna spurtinud. Aga jah, nagu juba ütlesin, natukene kaugel oli siis stardipaik. Kristaps Liepa, tema kas vähesid veel alkoosis on mehi jäänud see platsile. Liepa päris korralikult seda keskvälja tegelikult kontrollinud ja seal teravust teinud, teda on korduvalt maha tõmmatud ja selles mõttes on peavalu valmistanud sinisärkidele. Tuleb taas uus vahetuste laine peale ja kolm meest on jälle vahetatud, ilmselt siis viimasedki kaitseliini mehed jää täpselt 4, 3 ja 6, nii et kogu kaitseliin läks välja ja nüüd on jäänud vist ainult veel, kas Kristaps Liepa sellest algkoosis Lätil väljakule, nii et ilmselt saabub ka tema tund värsti. Pika palli või pika Audi viskab Läti sinna kasti, aga see tuleb üpris kiirelt sealt välja ja see oht on möödes nüüd Petu Hovs vasakul. Võtab selle ette ilusti Markus Lokk ja jõua talle vahel, aga Nikita Uumov parem kaitse paneb, teeb selle otsustava sekkumise ning lükkab selle palli Kvili Audi. Petu Hovs paneb üpris kiirelt mängu ja seal juba number 17 Aivars EMS-is ei saanud seda palli enda kontrolli alla, vaid puterdas selle üle otsa joone ja saab Karl-Andre Valner Tallinna Kalevi väravaht selle palli. No, ütleme, käemärkide järgi ütleks, et pikalt mängu panna, et lühikeselt ta ei ava. Muidugi Nikita Uumov pakkus ennast, aga Valner lükkas selle pakkumise kiirelt tagasi ja tuleb see keskväljale pikk pall. Rändi Padari pea peal, aga seal Läti oma mehed lükkavad selle peaga edasi väravai suunas. Ja nüüd, kas saab Padar vahel, ei saa vahel. Eerik Sorga on seal ka aktsioonis, tuleb talle Niilop sinna appi survet tegema. Edvin Johannes Piirsalu, aga ei saa Eesti, ütleme, hästi teeb tegelikult kõrget pressi, aga Viljas ei kanna veel. Nüüd peaaegu oleks kannud, aga ikkagi Niilop, jah. Ei saanud lõpuni seda palli enda kontrolli alla ka Nõmme Unitedi mees, nii et Läti tuleb taas vaikselt keskkaitsete kaudu. Tuleb päris hea pall sinna vasakule äärele, kuhu on spurdimis Ronald Smans, vabandust. Ja number 22, ütleme, ka uus mees sinna äärele suhteliselt äsja sekkus, nii et teenib kohe ka nurgalöögi oma meeskonnal ja Kristaps Liepa läheb seda nurgalööki mängu panema. Vaatame nüüd, ütleme, seal sinna väravasse Eesti ise juba muidugi nurgalöögist lõi, aga Läti oli siin ka teise poole algus päris lähedal Marks Kurtiša peaga löögile. Samast kohast oli nurgalöök, aga Kurtišit enam ei ole. Vaatame, kuidas seal on uued mehed ja ei saa seal peaga vahele, vaid tundub, et Markus Lokk saab selle palli puhtaks ja saab natukene aiget ka, aga mitte
mitte palju mees juba jookseb oma äärel ära, aga natuke ninast kinni hoiab. Ja tuleb veel vahetus Eesti koondisest. Tundub, et tuleb järjekordne väravai vahetus, et tuleme Karl Andre Valneri mäng on mängitud ja tuleb siis meie kolmas väravaht Maksim Suhumjatnikov, päris pika perekond nimega mees ja tuleb, vaatame veel, kes veel tuleb ära. Tundub, et see viimane mees, kes ära tuleb, on Nikita Uumov parem kaitsest ja tema asemele tuleb siis number 24 Kevin Märtmaa, et säärased vangerdused veel. Suhumjatnikov Maksim tuli väravasse Karl-Andre Valneri asemel ning Kevin Märtmaa parem kaitsesse Nikita Uumovi asemel. Väljakult lahkusid mängija number 12 Karl-Andre Valner ja number 23 Nikita Uumov. Suhumjatnikov siis Kohtla Järve jalgpalliklubi Järve mängija ning Kevin Märtmaa Tartu FC Santose oma. Siin on Santose mehi on jah, ikkagi korralik jagus ja tulnud Randi Padar väga pikalt tuleb keskväljalt ise, võtab ette lõpuks ikkagi Läti meeskus, pani sinna keha vahele oma jõulise keha number 20, Kristaps Skailis, päris ka pika kasvuline mees, siin Lätil on nüüd keskväljale tulnud, vabandus keskkaitsesse tulnud ja Randi Padar pikalt ja sirgi on, see tuli tegelikult siit keskväljalt, aga jah, lõpuks ikkagi keskkaitsja Skailis selle keha vahele pani ning kohu likvideeris, aga nüüd trahvi lööki Eestil. Ja ei hakka siit midagi eestlased leiutama, vaid lükatakse, ütleme, Kristoffer Kartau lükkas selle palli kohe tagasi, nüüd Niilop siin ja sulu seis. Hea pall tuli tegelikult Niilopile, Niilop võttis rinnaga maha ka ja oleks saanud siit igast huvitavat akrobaatikat teha kui vaja, aga ja ütleme, Siim Rinken tõesti sulu seisu märgiks käe ja või noh, õikemini abikohtunik selle fikseeris ja Siim Rinken selle ära vilistas, et oli Niilop sulu seisus ja on tuleb Läti mööda paremat äärt. Mirko Mardisten on kaitsetööd tegemas ja lükkab selle palli üle otsa joone ja tuleb Lätil, ütleme jumal teab mitmes nurga löök, aga need on päris ikkagi, noh, ütleme sümboolne arv olnud, et julgen öelda, et läheneb sinna kümnele see Läti nurga löökide arv. Teine pooleks on päris tempokat läinud tegelikult juba märkamatult 72 minut ja ei jäänud siin, noh, ütleme ligi 20 minutit, natuke isegi vähem võibolla. Ja mis nüüd tuleb, see nurgalöök muidugi ebaõnnestus täielikult, tuli selline madal pall, aga kõlas üle halli Siim Rinkeni vile, et ei saanudki aru, mis nüüd juhtus sellisega pallist eemal olukord. Tundub, et keegi tegi kas trafikastist väljas, tegi keegi eestimees vea ja nüüd Läti saab karistus löögi või mis seal täpselt juhtus. Ise jälgisin palli lendo ja täitsa suvalise koha pealt nii-öelda ära vilistati, et minul sinna silmi ei jagunud ja tundub nii, et suurepärase koha pealt saab Läti karistus löögi nüüd siin 73. minutil. Kristaps Liepa on küll sellise näoga panud käed puuse ja sellise näoga, et ta selle palli sealt võrku ära lööb, aga vaatame, no Eestil on kuue mehele müür on ees ja loodame, et see teeb oma töö ära. Ja Liepa lööb, tahab üle müüri keerutada, aga kõrgelt üle värava. No ütleme, raiskas selle olukorra ära, Kristaps Liepa hoiab ise natukene ka sealt nina pealt kinni ilmselt. Tegi kiire mõttepausi, mis oleks valesti ja mida võinuks teha paremini, aga fakt on see, et ikkagi Maksim Suhumjatnikov ei pidanud esimest suurepärast tõrjet hakkama tegema, või jah, Liepa löök ebaõnnestus piisavalt. Liepa ise peaga vahel, lükkab ette ründajatele, seal on kiirünnak oht, seal on natuke need ohtlikud, lööb pallis mööda Renno Soosar ja lõpuks saab jah Suhumjatnikov selle palli pikalt ette klaarida, Eriks Horga teeb Tireli õige, mida lükatakse sinna Tirelisse, aga oli sulu seis, mitte viga ja saab Läti tulla taas, mõõda paremat äärt nüüd, teeme siin on uued mehed 13, Krolans vagand liikis, pikalt tuleb siia, tuleb murad päris keskele, leab Kristaps Liepa vastu teeb hästi Martin Niilop kaitset, aga pall nüüd ütleme päris sõgu uvitav, pall tuleb kasti ja käib pall kas postis ära ka, ütleme väga hea ülepea sööd tuli sinna kasti ja lõpuks, et ennast löögile mängis ikkagi Rolands vagand Sliks mängis ennast löögile ja kas käis isegi postis ära, seda näeme ilmselt paremini kordusest,
aga see ööd sinna ka hästi, no muidugi väga hästi üle suhkame Jätnikovi ka, aga jah, ütleme, postist on siin asi ikkagi kaugel, aga ütleme enda vabanduseks õigustuseks võin öelda, et ma olen ise siin täpselt, olen ise Läti värava taga, ehk siis nagu teisel pool otsa joone taga, nii et päris kaugel on siit 100 meetrit minna, et täpselt ei saa aru, kas käis postis ära või käinud, aga kordusest nägime, et ei käinud ikkagi paar meetrit ei mööda, aga väga, väga uvitav ülepea sööd tuli sealt muidugi Alekseis Davidenkovsilt enne ka. Ja ütleme, suuke väga, väga korralik rünnak Lätilt. No veerand tundi veel minna, mänguseis 1-1, mis siis tegelikult juba esimesel poolel ära löödi, et need koosseisud, kes siin praegu väljakul, nemad skoori pole teinud. Aga tegelikult, no, nii palju võib küll öelda, et Eesti palliga mäng on pisut olnud parem ikkagi teisel poolel. Ja nüüd ka Markus Lokil päris, äär on päris vaba, saab Lokki, see murrab kasti ka, aga nüüd natuke nii Läti läks pall pikaks ja sai hästi Petuhovs keha vahele panna ja selle olukorra ikkagi neutraliseerida, et Markus Lokil oli see kõik terve parem äär, oli vaba ja sai sealt tulla, aga natukene mängis endale pikalt ette, et kiirus läks suureks ja pall läks ka, ütleme, pikalt veerema, aga siis Petuhovs sai hästi keha vahele ja pall veeres ikkagi lihtsalt selle otsa joone ja nüüd jah, Denis Perkons saab selle palli viiekast joone pealt mängu panna ja tuleb pikk pall keskväljale. Oli Randi Padar pea võitluses, lükkas selle tagasi ka Mirko Mardistele ja tundus korraks, et saame palli kontrolli all, aga ei saanud ja nüüd hoopis Rakčins, Andreis Rakčins oli see mees, kes lükkas või lõi palli üle külje joone ja saab Eesti tulla hoopis taas Kevin Märtma mees, kes siis kõige viimasena sekkus vahetusest siin teise poole keskel parem kaitsesse, pani palli külje audis mängu, aga on juba ütleme märkamatult saanud Läti meie trafikast ja järjekordne nurga löök seal ei jäänud Renno Soosaarel muud üle kui lihtsalt varbaga see üle otsajoone lükata, sellepärast Alekseis Davidenkovs päris vabalt ja ohtlikult sai sealt mööda vasakult tähed tulla ja murdis ennast sinna meie trafikasti ka ja tuleb nurga löök Lätile, no madal ette posti, seal oli päris ebaõnnestunud ja Mirko Mardiste selle rahulikult meie karistusalast välja lööb. Veel tuleb madal senders vasakult äärelt ja taas on nüüd ütleme Märtmaali nüüd see, kes sai sinna jala või põlve või midagi vahele ja tuleb uus nurga löök, et siin kõvasti on Läti teinud nurga löök ja Kristaps Liepa nüüd võtab selle otsuse enda peale, et paneb selle palli sinna kasti ise. Ja tuleb Liepalt ette posti, aga seal oli hästi vahel praegu Romet Ridamäe. Ja nüüd jah, ütleme vaine Randi Padar, kes siin pidi üksi selle pikka palli taga ajama siin kahe-kolme Läti mehe vastu ja tegelikult väga, väga suurt lootust tal ei olnud kahjuks selle pallini jõuda. Nüüd trahvilöök, kiirelt pani Mirko Mardis selle mängu, Soosar. Lükkes edasi Kartau, Märtma, otsib Lokki, aga sööt on ebatäpne jälle. Taas lihtne sööduviga, tegelikult neid lihtsaid sööduvigu on päris palju teinud Eesti koondis täna, nii esimesel kui teisel poolel, et ehk et jah, ütleme, võib öelda, et see on selline kollektiivne probleem, mitte päris ei saa näpuga näidata ühe või kahe mehe peale, vaid päris, ütleme enamik mehi ikkagi on siin lihtsate söötudega vähem või rohkem ikkagi eksinud, et kindlasti üks aspekt, mis Marko Leelavit koondise peateenerit ei rahulda tänasest mängust. Ja nüüd Suhomi Jatnikov saab panna pika palli keskväljale Niilopi suunas. Niilop ei võida seda peapalli, selle võidab Liepa, aga Liepa lööb selle külje auti, nii et sellest võidust suurt kasu polnud talle endale. Romet Ridamäe, Erik Sorga pakub ennast, aga viskab Ridamäe, Sorgal ei viska. Tahtis Randi Padrile, aga Piirsalule põrkas pall. Piirsal on siin hea tehnikat näidanud enne ka vasakul äärel, aga ta päris palju meheli praegu lükkab Sorgale edasi. Sorga võtab ise ette siin ja väga hästi kannaga tagasi Piirsalu kohe kasti Randi Padari suunas, aga ei pall natukene madaleks, see oli Läti keskaitse vahel. Piirsalu ise kõvasti survestab siin lätlast. Kristaps Liepa ei saa palli endale. Aga augelt nüüd proovib Romet Ridamäe, aga see oli ütleme, noh,
täiuslik ebaõnnestunud löök, et aga ütleme, mõte oli muidugi hea ja nüüd tõmab Markus Lokk päris konkreetselt sealt lätlase maha ja saab kahtlemata siit kaardi ka ja nagu arvata võis, jah. Markus Lokkile kollane ja Lätile jälle taas päris, no ütleme, sealt võibolla peale võibolla sealt ei löö, et see on tükke magus tsenderdamise koht, aga ja väga väga hästi number 14 Maksim Spetuhovs Läti vasakaitse tõusis sealt mööda vasakut oma äärt ja Markus Lokk ei saanud kaitsetööga nii eeskujulikult hakkama, et pidi Petuhovski julmalt aga ütleme konkreetselt maha tõmmama ja sai kollase kaardi ka sellest kahtlemata teenitult. Eesti on tegelikult siin, jah, kas nüüd see peaks olema juba neljas kollane kaart eestlastele, et päris palju on siin nii-öelda patustatud täna. Ja tuleb pall kasti, madal pall siin ette, seal käib ütleme, kõva ping-pong veel ja tuleb kauglöök seal Romet Ridame. Ja meile eetikult üritas veel pikali olles takistada seda peale lööki, aga päris hästi ei suutnud, aga õnneks siiski nii palju, et Suhomi Atnikov sai selle rahulikult püüda ja väravat siit ei tulnud, aga on Läti ikkagi, need Läti rünnakud on sellised konkreetsemad ja ohtlikumad kui võrreldes Eestiga. Nüüd vasakaitse Petu Hofs on saatanud see päris parem läärele, et see enderdab, aga otse Suhomi Atnikovi peale ja koht Lärve mees rahulikult püüab ja nüüd natukene rahustab ka, et siin ikkagi on läinud päris käest ära kohatis Eesti mäng, et tehakse, teeme kiirustatakse ja tehakse sellised lohakaid sööte, lohakaid vigu. Märtma tagasi Soosaarele. Soosaarel nüüd pikem pall ette siia Eerik Sorga suunas ja Sorga ei suuda palli väljakul hoida. Eerik Sorga siis Tallinna jalgpalliklubi Legioni mänge, selline huvitav klubi ka esindatud siin siis U19 koondises. Ja taas päris hea diagonaal pall sinna Petu Hofsile. Romet Ridame selja taha, aga Suhomi Atnikov õnneks sekkus õigel ajal ja tundub, et mingisuguse taktikelse lükken Läti teinud sellepärast, et see ei ole enam normaalne, kui paari minuti jooksul kaks korda vasakaitse Petu Hofs hoopis paremal äärel ründe koha peal tegutseb, et siin on ikkagi tehtud konkreetne lükke ja mees ongi viidud ette ääre peale ja vasakaitses on võtnud koha sisse number 15, Fridžis Roderts Lätil, kes ongi hetkel palliga. Taas ütleme, Läti mehed ei tee neid söödu vigu, niimoodi on Trendi Padar jookseb tagant selga praegu Aivar Semsisele ja taas trahvi löök, aga selle Läti mängib kiirelt lahti. Ei ootasin paremat, ütleme, tsenderdamas võimalust, ei kogu mehi kasti, vaid kohe läheb kiirelt edasi. Läti haistab praegu siin seda ütleme, värava hõngu, võidu hõngu, sellepärast, et jah, on üpris hätta jäänud Eesti siin viimastel minutitel nende Läti rünnakute pidurdamisega. Külja Audist. Eesti saab palli mängu panna Eerik Sorgan. Vaan näete, kus on meie ründe number 19. Kui madalal on pidanud laskuma, sisuliselt oli trafik hästi kõrval. Et no sealt muidugi omakord jälle ette rünnakul jõuda. No ütleme, ilm võimatu kohe kiirelt kontrast, et kui Eesti peaks palli võitma, nii et tundub, et siin ikkagi jah. Suur rõhk läheb täna kaitsetööle eestlastel olude sunnil. Ja taas selline väike viga keskväljal ja tuleb jälle trahvi löök lätlastele. No kas seekord, no ilmselt ei mängi ka seekord pikalt lahti, sellepärast kasti sinna joone peale väga palju mehi ei ole kogunenud. Või siiski nüüd ikkagi natukene Rakčins on sellise näoga, et ta paneb ikkagi selle pikema palli sinna. Ja tuleb madal, aga ebaõnnestunud pall sinna täitsa. Ja sai seal, see oli Mirko Mardistem, kes sai põlve vahele ja natukene klaarida Ridame nüüd Edvin Johannes Piirsalu, kus tulevad survelt välja Piirsalu endiselt palliga ja tõmmatakse Piirsalu pikali ka. Ja palli Eestile Rakčins mees, kes äsja andis selle trahvilöögi, tõmmas nüüd Edvin Johannes Piirsalu natukene maha ja tuleb meile trahvilöök. No siit ütleme hea võimalus ise midagi ette võtta ja pall kontrolli jälle saada. Mängitakse lühiselt lahti Piirsalu. Tagasi Mardistel nüüd pikem pallite Sorga suunas. No Sorga tegi küll sellise, ütleme, kannaga lükkas üle Läti mehe, aga teist korda enam
kätte ei saanud seda palli. Kartau toob nüüd paremale Mardi, vabandust Märtmaa, Kivin Märtmaa. Kartau tagasi Märtmaale. Soosar, Rändi Padar. Padar äälele tagasi Kivin Märtmaa. Renno Soosar. Jaar Soosar vahetab äärt kohe siia Romet, Romet Ridamäele. Mardiste lükkab tagasi Suhkum Jätnikovile. No nüüd on Eesti päris pikalt. Pikalt seda palli omavahel söötnud, aga mitte eriti ohtlikus tsoonis nii-öelda, vaid pigem sellise keskväljal ja isegi oma poole peal, mida nägime ka esimesel poolel, et ega teeme selle oma poolel võib Eesti väga edukalt palli lükata, kuigi teinekord läks seal natukene see asi käest ära, aga jah, vastase väljaku poolel ikkagi see sööt ei liigu nii täpselt ja nii edukalt. Aga äkki nüüd midagi, Niilop pikalt veab palli. Sorga oli siin natukene ees ka tal kokku jooksnud, nüüd Sorga avaneb keskele, küsib seda palli, aga Niilop otsustab tsenderida, seal on Markus Lokk, aga siiski viimasel hetkel Läti vasakaitse Fridžis Roderts, ka kapteni paelaga mees siis, see kapteni paela on ka neil, teeme lätlastel rännanud käest kätte ikka korralikult siin täna, et jah, kapten Roderts siis oli viimasel hetkel sai seal tsenderida selle oma jala vahele ja ei kukkunud pall. Markus Lokile, Lokk oli seal muidugi ootas, et Niilop ei tsenderdust ilusti, aga nüüd Lokki võimalus ise anda üks resultatiivne tsenderdus, kui kasutada nurga lööki Eestil. Ja Lokk annab selle palli ja tuleb siia otse Soosare pea peale, aga Soosare see korralikult keha taha selle löögile, vaid jah, lihtsalt pigem selline pea vastu ja mitme meetri võrra üle Läti värava see löök läks, aga noh, Lokilt ütleme selline korralik tsenderdus ja ikkagi siiski Soosarga ennast löögile mängis, aga jah, mitte ei tunnud siit väga ohtliku ja korraliku lööki vajuks. Ja nüüd Läti me tundus, et lasi palli üle küljejoone ka, aga äärekohtunik seda ei arva ning mäng jätkub. Läti väravat ja Nish Berkons siis ka natukene palli puutudes on aja viiteks, et tõesti nagu ka tema ametivennal Nils Toms Purinsil esimesel poolel siis ega Berkonsil ei ole ka siin väga intensiivne tööpäev olnud siin enne jõule, et saab pigem rahulikult minna koju verivorsti sööma. Tegelikult ma ei tea, kas lätlased söövad verivorsti, aga äkki söövad. Piirsalu, aga ei pane ise palli mängu, jätab selle Ridamäele selle au see palli mängu panna. Ridamäe keskele Kartau. Kartau viib Kevin Märtmaale paremale äärele selle. Ja Märtma tagasi Soosar. Soosar ette Kartaule ja no taas. Ütleme nii kui pall ette poole läheb see sööd nii-öelda suunaga väravale, ehk siis püst sööd, siis on kohe palli kaotus tulemas ja see on mure koht tegelikult ja mõtlemise koht. Nüüd rändi Padar pikemalt palliga. Ma Padar enne ka siin vedanud seda palli hästi, nii tundub, et temal seda enesekindlust on ja Piirsalu samuti teine mees. Ma Piirsalu nüüd oleks võinud lüüa väga hea pall ja Padar lööb ja saab selle palli vali ja on olemas Erik Sorga! 2-1 88. minutil. Suurepärane rünnak praegu tegelikult Eestil, mille pea au saavad endale kindlasti Rändi Padar ja Edvin Johannes Piirsalu, aga siit see Padari peale löök, ütleme, Porkin seda, või vabandus Perkons seda nii palju tõrjus, et see põrkes sinna värava ette lahtse, et no vaatame nüüd Piirsalu ja kui hästi pakub ennast Rändi Padar ja lööb kohe vasakuga, no Perkons sai nii palju tõrjuda, et see pall põrkes sinna värava ette ja no Erik Sorga, ütleme, elu üks lihtsamaid väravaid kindlasti, aga ütleme see, mis sellele Sorga väravale eelnes see Piirsalu ja Padari kooste oli tegelikult suurepärane. Padar siit enne tuli pikalt juba hakkas umbes keskringi juurest tulema. Tuli üksiselt ja siis tõi siia palli paremale, vabandus vasakule äärele. Piirsalu lõikas keskele, Padar kohe ise küsis kasti. Sealt sinna pall tuli, Padar vasakuga otse lõi Perkons tõrjuse ja otse vära võttis Sorgale, kus Sorgal oli väga lihtne. Aga nüüd võtame Petu Hoffson juba tahab vastu lüüa siit kiirelt, et ütleme paar minutit vastu pidada nüüd Eesti poistel ja saab selle aasta lõpetada vahva võiduga Läti üle, mis küll selles mõttes ei tähenda midagi, et suvaline treening kohtumine, et tulemus siit ei loe, et siin kahtlemata on tähtsam protsess, mängupilt ja muud säärased asjad, eriti Marko Leelov jaoks, aga ütleme mängijatele kindlasti meeldib isegi mängijad ehk ootavad seda võitu rohkem, ma julgen öelda kui Leelov, et Leelovil on tähtsamad ja muud
muud aspektid selle mängu juures, aga kui värava lööd, ütleme, kahtlemata vahva minna jõululauda ja öelda ikkagi, et ütleme, kallis jõuluvana, mina olen selle kingi ära teeninud, sest mina lõin siin eile Läti poissele kõik palli võrku või siis ütleme, kui ise ei löönud, siis saab öelda, et olen lihtsalt võidu mees ja võidukas meeskonnas. Nii et jah, ütleme, kohtumise viimane minut, loodame siiralt, et Eesti ikkagi selle praegu ära hoiab ja siit ikkagi selle saldo positiivseks teeb lätlastega, et selle hoolel nagu esimesel poolel mainisin, et on meil kirjas Läti vastu 1-0-5 kaotus ja 1-3-1 võite, ehk siis nii-öelda võitsede saldo 1-1 ja praegu suurepärane võimalus Eestil viia see saldo 2-1 peale, sest nagu ütleme, 2-1 on ka siin tänane mänguskoor, siis oleks ka selle aasta 2015 võitsede kaotuste suhe Eesti kasuks 2-1. Ja nüüd lohakalt Randy Padar tahab minna kiiresse, aga lohakalt selle kaotab ja tuleb veel peale lööksid ka Artur Sturiselt, aga õnneks Sturise vasaku jälle löök natukene lendab Suhomi Adnikovi väravast mööda, ütleme mõned sekundid jäänud, ega siin ütleme neljanda kohtuniku ei ole, kes need lisaminutid näitaks, nii et ilmselt selle Suhomi Adnikovi peale löögiga see mäng ka ära lõpeb, et vaatame, kas Siim Rinken lubab veel natukene mängida või tuleb see Vileno pikk valse ja Piirsalu ja Niiloppi suunast tuli, Läti meestest läheb see auti, Eesti saab veel külja audi ja nüüd Petu Hofs muidugi üritas siin natukene puskut teha ja ise selle palli kiirelt mängu visata, aga kohtunik Siim Rinken seda läbi lase ja nüüd teeme Romet Ridamäel au siin natuke need sekundid venitada ja pikk out panna Sorga suunas, läheb üle Sorga pease, veel lätlased saavad tulla rünnakule ja Randy Padar ütleme peaaegu oleks saanud sinna keha vahele selle palli endale, aga on Läti veel meie trafikastis seal Kevin Märtma blokeerib selle tsenderdse külja out veel Lätile. No ütleme, esimene lisaminut on täiesti iksumas. Ütleme, tegelikult siin muidugi mõne võib kohtunik muidugi lubada mängida, sest vahetus oli korralikult enamasti, nad tulid küll ütleme, ühise lainena, aga siiski, et ütleme, võib-olla kaks minutit siit lisaaega tuleb. Sest jah, ütleme, neljanda kohtuniku siin tõesti täna ei ole, et kes neid näitaks nii-öelda, et minul pole õrna aimugi mitu, mis seal Siim Rinkeni peast toimub, mitu minutit on jäänud, aga lätlastel on ainult üks asi peas, kuidas saaks veel selle viigi värava siit kätte siit jalgpallihallist, siit Tallinnast täna. Aga ütleme, armuaega on neil väga vähe. Nüüd veel Martin Niilop seal kukutab ühe lätlase ja õnneks kohtunik ei vilista ja saabki nüüd Piirsalu tulla mööda vasakut äärd ise. Ütleme, ruumi on kõvasti, otsustab keskele minna ja tõmmatakse maha meie mees. Rakčins on see mees, kes Piirsalu maha tõmmab. No Piirsalu tegelikult on minul väga meeldinud Edvin Johannes Piirsalu tegutsemine siin vasakul äärel teisel poolel, et kahtlemata sümpaatne partii ja oli teravam tegelikult kui Henri Järvele teisimisel poolel samas positsioonis, et olgu see siis millest iganes tingitud, kas nii-öelda kogu võistkonna esituse paranemisest lätlaste, ütleme võib-olla Läti vahetusmeeste kehvemast tasemest või millest iganes, aga igal juhul Eesti vasakäär on olnud teisel poolel kahtlemata teravam ja efektiivsem ja edukam kui avapoolel. Ja Piirsalul, ütleme, suur teene selles on FC Santose mehel, kes siin ka, ütleme, väravale korraliku eeltöö tegi. Ja kahtlemata võib sellest tordist oma tükki nõuda, nii-öelda oma tükki ära teeninud. Ja veel Läti kastis siin on veel käinud teine, 2,5 lisamöödit on juba mängitud. Tundub, et läheb sinna 3 peale siis ära. Ja veel Läti tuleb siin, ütleme, kõrvalt kõvasti ergutavad eestlased oma mehi, et töötame veel. No õige ka, sest siin on jäänud veel 30 sekundit umbes jõulupuhkuseni. Ja mis oleks veel parem, kui minna selle võiduga siit täna ära ja natukene lõunanaabrid veel kurvastada siin pühade ajal. Aga veel tuleb Läti paremalt seal. Ja nüüd Mardiste klaarib Sorga, kas saab Eesti jätkab välja Randy Padar. Ja nüüd oleks vaja, et Eesti lihtsalt hoiaks seda Piirsalu. Nüüd ei ole vaja Eestil tormata, vaid on vaja palli hoida. Piirsalu. No nüüd kas on küll lohakas palli kaotus Romet Ridamäe, ei saa ka seda klaariks. Mirko Martis spurdib sinna. No mõistlik oleks see ja suutis ikkagi ära katta kehaga. No mõtlesin, et mõistlik oleks see lihtsalt ära lüüa, aga mees usaldas ennast nii palju ikkagi, et kattis edukalt kehaga ära selle ja tuleb eestlastele külja out muidugi sellisest mitte kõige mugavamast kohast sealt oma nurga lippu juurest, kus on lätlastel on hea surve peale panna
ja sõtame see pall ohtlikus toonis endale tagasi võita. Aga loodame, et nii ei lähe. Romet Ridamäe paneb selle palli mängu, läheb see üle rändi padari pea ja saab Läti veel tulla. No siin on juba 4 lisaminutit. Et nüüd ma enam ei hakka midagi ütlema, et palju neid siin antud on või andmata, aga jah, 4 lisaminutit juba mängitud. Martin Niilop kõvasti pusib siin Läti mehe Kristaps Skailisega, aga ja on olemas nüüd see lõpu vile. Siim Rinken vilistab selle kohtumise siin Eesti jalgpalliliidu jalgpalli hallis 23. detsembril päev enne jõululaupäeva lõppenuks. Eesti U19 koondis saab lõpetada siis selle jalgpalli aasta 2015. Ütleme soliidse 2-1 võiduga Läti jaakaaslaste üle. Eesti värav autorid siis esimesel poole 43. minutil Magnus Villota ning teisel poolel austalt öeldes minuteid ei oska täpselt öelda, siin lõpupoole see oli, üle 80. minut oli ja Erik Sorga see mees oli. Selline kohtumine oli täna, aitäh kõigile, kes te seda kohtumist siin jälgisite, soovin teile ilusaid, rõõmsaid pühi, kahjuks valgeid pühi ei julge soovida, kuna ilmselt neid ei tule, aga ütleme, nautige seapraadi, sööge verivorsti ja kui aega leiate, tehke ka sporti ning olge muidu mõnusad. Eesti jalgpalli paneb elama Ale Kokk. Rami Rett. Kõikjal Eesti. On Eesti jalgpalliliidu suurtoetaja.